Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakatram Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Marso 5, tuig 2024. Sa gihapon, ini mula gani mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita update sa sunog nga nagluntad sa barangay Old Airport, Mandurriao. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, pamilya nga apektado sa enkwentro na kabaton sang bulig halin sa local government unit sang Miagao. Philippine Army padayon ang hot pursuit operation. Sa iban pa nga mga balita, mga katapos ang rebelde posible may pilason ukon na casualty base sa monitoring sa Philippine Army sa encounter site. Sa mga nagapauna kang dalkuan naman nga mga balita nasyonal, istoryahan naton ang pagmando karon sa Department of Justice nga pasakana sa kaso si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo C. Kibuloy. Ang kaso nga ginmando sa Department of Justice pinagi sa kay Justice Secretary Boying Rimulya, sulod rin sa iya nga pasakaan sang kaso nga sexual abuse of minor, qualified trafficking, ining si Pastor Apollo C. Kibuloy sang Kingdom of Jesus Christ. Way isang liwan nga nagmando sila diri Manua, kunti si Justice Secretary Crispin Boying Rimulya, no? Ginanunsyar niya ini kagapon. Ang mando ginhimo sa DOJ matapos ginpaboran ang petisyon for review nga sa ila siniiyang talatapan, no? Masobra 4 na ini katuig nga yara sa talatapan, no? Sa Department of Justice. Liwat o kung gilayon siniiyang ginmando ni DOJ or sa DOJ ang sa Office of the City Prosecutor of Davao City nga mag-file sang kaso sa paglapas sa Republic Act 7610 ukon ining anti-child abuse law batok iya sa kay Kibuloy, self-proclaimed appointed son of God. Partikular sining tumod ang probisyon may kangtanan sa sexual nga pagpangabuso batok iya sa isa ka menor de edad. Sa aton sining mga kauturan, samtang ang kaso naman nga qualified human trafficking ginfile dito iya sa may Pasig City. Sunod kay Rimulya, ginatun-an pa nila sang maayo ang kaso, no? Kung may ara balasang dapat siniya nga salabton ang pastor ginpaig diri karon ni DOJ chief nga mo man ang nagpirma sa precautionary hold departure order HDO batok sa kay Kibuloy. Alti do makabig naton nga magkasubong ang kapalaran ni Pastor Apollo C. Kibuloy, ang self-proclaimed appointed son of God. Sa iyaman sini iya nga kung lantawon na naton sa istorya, sandig sa iya sini nga mga claims, no? Parehas man sa kay Hesus Kristo sa iya sini nga makabigta nga utod niya. Kaya siya malang niya naghambal nga appointed son of God siya mo. O galing, iti mo na hambal nila, no? Lain-lain man yang pamatasan sang tagsa katawo, tagsa ka individual, bisan pa nga mag-utod ka mo. No? Sa aton sining mga kuturan ti Hesus Kristo yang gintubang itong mga gintubang itong mga akusasyon batok sa iyato, di ba? Si appointed son of God, self-proclaimed appointed son of God, ginpili niya nga magpanago. No? Sa aton sining karon niya nga mga kabumbo ti damo gani nagambal nga ti
appointed son of God ka nga nadlok kay Muyaw. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? There was a time nga nagambal si Pastor Apollo Sikibuloy nga siya ang nagapanag-iya sa kalibutan. Kag siya ang nagapirma sa mga dokumento para iya nga makasaka ikaw sa ibabaw sang langit kag may corresponding pagani to iyang balayran ikaw do may taripa to siya. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Pero ti maskin pili niya nga magpanago kag ado kasubong iya nga do hampang para sa iya kay man nagtanyag pa sa sang 1,000 ka pesos gid, no? 1,000 ka pesos nga reward sa kung sino man ang makatudlo or makapakot kung sa diin siya nagapanago. Sa aton sini nga mga kabumbo ti do kagamayaw, no? 1,000 makambyuhan mo na do ano na mo do luparon lang na sa hangin. Ubos na dayon. Di ba sikon sa masunod sini nga mga anunsyo ni Pastor Apollo Sikibuloy basi madugang-dugangan niya gurong reward money sa kung sino man ang makatudlo siya para nga damo man ang magpaningwa nga magpangita sa yawa. Pero ti kon ang kaso, no, sa aton sini nga mga kabombo maghulag kag madagdagan ikaw sang warrant of arrest kag subong man nga adlaw may ara sang patigayunon sini iyang Senate hearing sa committee ni Senator Risa Ontiveros kag ginekspektar ang pagtambong ni Pastor Apollo Sikibuloy. Kung hindi siya kuno matambong, ati amo na ng jimpo nga iparisto ini siya. Bantayan-tay na. Dugang ang mga balita kag impormasyon, bantayan lamang diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Anay sa Auto kag sa mga nagapuna naman ng mga balita magasunod na ang Bombo News Center. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Marso 5, taong 2024. Sa ating mga headline, ang barko ng China nasa blockade position sa gitna ng resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, ayon yan sa United States Maritime Security Analyst. Inflation naman sa Pilipinas noong buwan ng Pebrero bumilis sa 3.4% ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Mga taga-suporta ni Pastor Kibuloy nagsagawa ng rally sa harapan ng Senado. Ang naturang pastor ipinasight in contempt ni Senator Risa Ontiveros. Balita naman mula sa lalawigan, pinsala ng El Nino sa sektor ng agrikultura sa Western Visayas umabot na sa kalahating bilyon. Ang National Food Authority hindi na nagagampanan naman ang tungkulin nito sa harap ng pagkakabawas ng pandaigdigang supply ng bigas. Ilang aksyon iminungkahi. Samantala, antas naman ng tubig sa May Angat Dam bumaba sa 205 meters.
At sa ating balita sa ibayong dagat, si Pope Francis pinaimbestigahan ang Canadian Cardinal kaugnay ng aligasyong sexual na nangyari, partikular yung panghahalay umano sa isang babae. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Mas lalo pang naging agresibo ang mga barko ng China, partikular na ng kanilang Chinese Coast Guard, matapos na sadyang banggay nito ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Sindangan para harangin ito habang nagsasagawa ng panibagong resupply mission sa military outpost ng Pilipinas dyan sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Yan ay nangyari nitong umaga lamang ng Biyernes. Ayon nga kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, partikular na si Commodore J. Tariela, bunsod nga ng naturang insidente ay naharap ang barko ng Philippine Coast Guard sa mga panganib ng pagmaniobra at pagharang ng Chinese Coast Guard na siyang nakatalaga ng naturang higanteng bansa sa bahagi ng ating karagatan. Maging ang Chinese Maritime Militia ay present din sa naturang parte ng dagat. Saad pa ni Commodore Tariela na ang reckless at illegal actions ng Chinese vessels ay humantong sa banggaan ng BRP Sindangan at China Coast Guard 21555 na nagresulta naman sa minor structural damage sa barko ng Pilipinas. Sinabi naman ng Chinese Coast Guard na nagsagawa umano ito ng control measures laban sa barko ng Pilipinas na anila ay illegal na pumasok sa katubigang malapit sa pinagtatalunang parte ng Ayungin Shoal o yung Second Thomas Shoal. Una na nga i-deploy ng Philippine Coast Guard ang BRP Cabra at BRP Sindangan para naman suportahan ang rotation at reprovisional o ng kanilang rotational supply at ganoon din para sa tropa ng militar sa naturang bahagi ng karagatan. Gayunman, una nang sinabi ng militar na magpapadala ito ng mga supply para naman sa tropang nakaistasyon doon sa BRP Sierra Madre. Samantala, bumilis naman ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa ating bansa o ang inflation rate na sa nakalipas po yan na buwan ng Pebrero. Ayon sa datos mula sa Philippine Statistics Authority, pumalo sa 3.4% ang inflation. Mas mabilis ito kumpara sa 2.8% na naitala naman noong Enero ng kasalukuyang taon. Pasok pa rin naman ito sa 2.8% hanggang sa 3.6% na forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inflation. Paliwanag naman ni National Statistician Undersecretary Dennis Mapa na ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation sa nakalipas na buwan ay ang mas mataas na inflation sa pagkain at non-alcoholic beverages na naitala sa 4.6% noong Pebrero mula sa 3.5% noong Enero ng kasalukuyang taon. Tumaas din ang halaga ng transportasyon ng 1.2% noong Pebrero mula sa 0.3% na naitala noong Enero. Gayon din ang housing, tubig, kuryente, gas at iba pang presyo ng langis ay tumaas din sa 0.9% noong Pebrero mula sa 0.7% noong Enero yan na nag-ambag naman sa mas mabilis pang inflation. Kaugnay niyan, narito pang karagdagang pagpapaliwanag ni National Statistician Undersecretary Dennis Mapa. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas na inflation nitong Pebrero 2024 kaysa noong Enero ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay nagtala ng 4.6% inflation at 69.5% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 11.0% inflation, particular dito ang kamatis. Bahagi po yan ang pagpapaliwanag ni National Statistician Undersecretary Dennis Mapa sa pagbilis pa nga ng inflation sa ating bansa sa nakalipas na buwan ng Pebrero. Sa iba nating mga balita,
Tipon-tipon ang mga taga-suporta ng leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo C. Kibuloy. Yan ay sa harapan mismo ng Senado na nagsasagawa ng mga pagdinig hinggil sa mga kasong kinakaharap ng naturang leader ng grupo. At yan ay isinagawa kanina lamang sa naturang lugar. At yan ay may kinalaman pa rin doon sa pagtutol nila sa nagpapatuloy na pagsisiyasat ng Senado. At yan ay iniuugnay doon sa ilang krimen na kinasasangkutan ng self-proclaimed Son of God. Isinisigaw din ng mga ito na magbitiw na raw sa pwesto si Senator Risa Hontiveros. Ang senadora kasi ang tumatayong chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na siyang nangunguna sa investigasyon laban kay Kibuloy. Paliwanag ni Kingdom of Jesus Christ Political Affairs Coordinator Benji Gantalao na hindi umano magiging patas ang senadora at dapat anya na makinig ang panig ng sektat ni Pastor Kibuloy at bigyan din ito ng tsansa na mapakinggan sa naturang pagdinig sa pamamagitan ng kanilang mga kinatawan. Sinabi din nito na alam nila bilang full-time miracle workers kung sino si Pastor Kibuloy at kilala daw nila ito at kahit nag-alias pa yung ilan sa mga nagpapanggap na biktima ng pang-aabuso ng naturang pastor. Inilunsad ng supporters ni Kibuloy ang kilos protesta bago pa man ang pagpapatuloy ng investigasyon ng Senate panel na partikular yung Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality Committee. Yan ay kaugnay pa rin ang kinasasangkutang kaso at kontrobersiya ng religious leader. Kabilang na yung sexual abuses at una na ngang inisyuhan ng Senado ng dalawang sabpina. Ito si Kibuloy para sana dumalo sa investigasyon laban sa kanya. Una na ring binalaan ng panel head na si Senator Hontiveros itong si Kibuloy na dapat dumalo sa pagdinig, kung hindi ay ipapaaresto ng Senado ang naturang leader. Samantala, kumbensido naman si House Ways and Means Committee Chairman at Albay 2nd District Representative Joey Salceda na bigas ang dapat na pagtuunan ng pansin ng ating gobyerno sa kasalukuyan upang mapahupa ang inflation sa bansa. Tugon ito ni Congressman Salceda matapos ngang iulat ng Philippine Statistics Authority ngayong araw na sumipa sa 3.4% ang headline inflation rate nitong buwan ng Pebrero na mas mataas kumpara sa 2.8% noong Enero. Ayon pa kay Salceda, kung titignan ay bumaba na nga ang presyo ng gulay, mais, asukal at utility bills habang ang inflation naman sa bigas ay tumaas sa 23.7% year on year. Hindi umano solusyon sa ngayon ang pag-angkat ng mas marami, lalo't ang unang panahon daw ng anihan sa taong 2024 ay darating na sa Abril. Para daw kay Salceda na isang ekonomista din, dapat natiyakin ng Department of Agriculture na handa na ang post-harvest support ngayong buwan dahil nasa 12 hanggang 15% ang naitalang lugi rito. Crucial din o mahalaga ang susunod na 30 araw kaya kailangan din na siguruhing matutugunan na ang logistic issue sa pantalan, farm-to-market roads at iba pang balakid sa supply. Naniniwala din ang kongresista na pagsapit ng buwan ng Hunyo ay magiging stable na o matatag na ang presyo ng bigas dahil posibleng humupa na ang political pressure ukol sa rice export ban doon sa India pagsapit ng nakatakdang eleksyon doon. Sa mga karagdagan nating balita, ang National Food Authority hindi na nagagampanan daw ang tungkulin nito sa harap na rin ng pagbawas ng pandaigdigang supply ng bigas. At pinaiimbestigahan na rin mga kabombo ang kaduda-dudang pagbebenta ng National Food Authority ng 75,000 sacks ng bigas sa dalawang negosyante. Alamin natin ang mga update mula dyan sa Senado, si Bombo JC Galvez. Tuluyang nawala sa landas o hindi na nagagampanan ng National Food Authority ang tungkulin nito sa harap ng pagkabawas ng pandaigdigang supply ng bigas. Ayon kay Senadora Amy Marcos, Chairman ng Committee on Cooperatives, ang Pilipinas ngayon ang pinakamalaking importer ng bigas sa buong mundo at ang kawalan ng supply ay lalo pang magiging masahol sa darating na mga buwan. Dahil dito, naghain si Marcos ng resolusyon
para imbestigahan ang kaduda-dudang pagbibenta ng NFA ng 75,000 na sako ng bigas sa dalawang negosyante habang maraming mamimili ang humihirit ng mas murang bigas. Madalas anyang hindi natutugunan ng ahensya ang kinakailangang buffer stock at hindi makaya ang mas mataas na presyo ng palay sa mga magsasaka na umaabot sa 27 pesos kada kilo noong nakaraang taon. Bagaman bumaba ng presyo ng palay sa 23 pesos, nasabi dati ng National Food Authority na ang kakayahan nito para suportahan o bigyan ng subsidiya ang mga lokal na magsasaka ay nasa 17 hanggang 19 pesos lamang kada kilo. Sinabi ni Marcos na hindi kayang suporta ng NFA ang lahat ng lokal na magsasaka na desperadong humihiling ng tulong, lalo na kapag napipilitan silang ibenta ng palugi ang kanilang ani o salagang mas mababa pa sa gastos ng produksyon nang dahil yan sa rice smuggling. Sa gitna ng panawagan niyang imbestigahan, iginit ni Marcos na mahalagang malalimang pagsusuri sa mandato ng NFA upang harapin ang pandaigdigang kakulangan ng bigas. Samantala, iginit naman ni Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform Chairman Cynthia Villar, ang NFA rice ay tulong para sa mga Pilipino at hindi dapat ipinagbibili sa mga trader. Bakit mo naman ipagbibili ang NFA rice? Subsidy yun ng government for the people na kailangan ng rice, like the victim of calamities at saka yung mahihirap na ang mahal-mahal ng rice sa market. Ba't mo ipagbibili sa trader? The subsidy was not meant to subsidize the trader. The subsidy was meant to help the poor people and the calamity na affected na mga tao. Bumibili ako, hindi ako nakabili. Mindanao, hindi ako nakabili. Wala daw stock. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang balita, umabot na sa halos 1 milyon ang bilang ng mga bagong botante mula ng simulan ng Commission on Elections ang registration period noong Pebrero 12 ng kasalukuyang taon. Bahagi nga ito ng paghahanda ng nalalapit na 2025 midterm elections. Nangunguna nga ang Region 4A sa bilang ng nagpaparehistro na nasa 165,702 habang ang National Capital Region naman ay meron ng 140,639 na mga bagong botante. Pumapangatlo naman dito ang Region 3 na mayroong 98,976. Ang Region 7 nakapagtala na ng nasa 31,000 na mga mahigit pa na botante. Habang ang Region 11 naman ay mayroong 55,325 at ang Region 10 naman mayroon ng 43,329 na mga bilang na nagpaparehistro. Ang Cordillera Administrative Region naman ay mayroon ng mga naitala din na bagong botante na mababa naman ang bilang ng mga nagparehistro na nasa 10,346. Kung kaya't patuloy ngayon ang paghihikayat ng komisyon sa mga kwalipikadong botante na magparehistro na upang makaboto sa darating na 2025 midterm elections. Hiling naman ng poll body, wag na sanang hintayin pa ang Setyembre at 30 ng kasalukuyang taon na deadline ng pagpaparehistro lalo't walang balak na palawigin na ito para hindi na rin maapektuhan ang paghahanda sa susunod na eleksyon. Samantala, mga kabombo, bilang update natin, ipina-cite in contempt na ni Senator Risa Ontiveros si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo C. Kibuloy. Yan ay matapos na bigong sumipot sa ikatlong pagdinig ng Senado ngayong araw ang naturang leader ng grupo. Inisnab na naman ni Kibuloy ang sampina na inisyu sa kanya ng mataas na kapulungan ng Kongreso at ayon nga kay Senator Ontiveros, malinaw na ito ay paglabag sa kapangyarihan ng mataas na kapulungan na maglunsad ng investigasyon. Iginit pa ng kampo naman nitong si Kibuloy na base sa kanilang liham ng pagpipilit sa kanya na dumalo sa pagdinig ay labag sa constitutional rights. Dahil sa hindi pagsunod nitong si Kibuloy sa sampina ng Senado, agad na ipinag-utos ni Senator Ontiveros sa kanyang committee secretary at nahilingin kay Senate President Juan Miguel Zubiri ang arrest order laban naman sa naturang religious leader.
Center. Samantala, sa kabila ng hindi pagdalo sa naturang pagsisiyasat itong si Kibuloy, ay patuloy naman ang kilos protesta pa rin ng kanyang mga supporter sa labas ng naturang gusali o dyan sa panig ng Senado. Kaugnay niyan, narito pa ang ilang bahagi ng kaganapan dyan sa pagdinig ng Senado. Madaling-madali na lang umiwas sa mga hearing ng Blue Ribbon, sa mga tiwaling opisyal, sa mga investigasyon ng Public Order Committee, sa mga sangkot sa mga krimen. Hindi po uubra ang ganitong mga excuse. To pursuant to Section 18 of the Rules of the Senate, as chair of the committee and with the concurrence of one member here with me, I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. This committee requests the Senate President to order his arrest so that he may be brought to testify. Bahagi yan ng mga pahayag ni Senator Ontiveros, ang siyang committee chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality, diyan pa rin sa pagdinig ng kaso ukol sa mga kinakaharap na reklamo nitong si Pastor Kibuloy. Sa Department of Migrant Workers ang pagproseso ng end-of-service benefits ng overseas Filipino workers sa Middle East, ayon yan sa Department of Foreign Affairs. Simula na po yan noong Pebrero 4 pa ng kasalukuyang taon. Bunsod nito, ang Department of Migrant Workers na ang hahawak o mamamahala ng lahat ng end-of-service benefits applications, maging yung mga claims at remittances para sa OFW sa Middle East. Para naman sa mga overseas Filipino workers sa Middle East na natapos na ang kanilang employment kamakailan lamang o benepisyaryo o kumag-anak ng nasawing OFW, ang bagong aplikasyon para sa naturang benepisyo ay kailangan ng isumite sa Migrant Workers Office sa Embahada ng Pilipinas o kaya naman ay konsulada o sa tanggapan ng migrant workers sa Maynila. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na ipagpapatuloy nito ang proseso ng aplikasyon para sa end-of-service benefits, claims o remittances na inihain bago ang Pebrero 4. Inabisuhan naman ang mga employer ng mga overseas Filipino workers sa Middle East na idirekta ang anumang bagong mga end-of-service benefit remittances para sa mga empleyadong Pilipino sa designated bank ng Migrant Workers Office sa pinakamalapit po yan na Foreign Service Post. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Catch-up time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Ride time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo International News. Inatasan ni Pope Francis ang isang retired Quebec Superior Court Judge na si Andre Denis na imbestigahan si Canadian Cardinal Gerald Lacroix sa aligasyon patungkol yan sa sexual na panghalay umano nito sa isang 17 taong gulang na babae noong taong 1987 hanggang 1988. Umusbong ang akusasyong ito ng pangalalan ni Lacroix sa isang class action lawsuit noong buwan ng Enero, ngunit mariin namang pinabulaanan ng 66 taong gulang na arsobispo ng Quebec ang paratang na ito. Ayon naman sa liham mula sa Santo Papa noong Pebrero 8 ng kasalukuyang taon, inutusan niya si retired Judge Denis na magpasya base sa investigasyon at alamin kung may sapat na ebidensya sa nasabing pagkakasala. Samantala, ang nasabi namang investigasyon na ito ay hindi pa nangangahulugang tunay na nagkasala sila Lacroix. Sa mga karagdagan nating balita, ang Philippine National Police ay tinitiyak naman ay papatupad yung batas kaugnay doon sa pinag-aagawang bahagi ng teritoryo ng Makati at ng Taguig. Partikular yung Park and Garden sa pagitan ng dalawang syudad. Alamin natin ang mga update ni Bombo Marlene Padiernos.
Muling tiniyak ng Philippine National Police ang pagkapatupad ng seguridad kaayusan sa pinag-aagawang teritoryo ngayon doon sa Makati Park and Garden sa pagitan niya ng mga lokal na pamahalaan ng Makati at Taguig. Ito nga ay matapos na mabarot ng tensyon ng naturang lugar dahil yan sa pagkapasara dito nang dahil daw sa kumano'y kakulangan sa permit. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, wala sila sa posisyon para makialam sa nasabing issue na agawan nga sa teritoryo dahil concern ito ng dalawang local government unit. Ngunit gayon pa man, patuloy ang isinasagawa nitong pakikipag-ugnayan sa Chief of Police ng Makati City Police Station at Taguig City Police Station. At aniya, patuloy ng pananatilihin ng kapulisan ang presensya nito sa naturang lugar para pa rin niyang panatilihin ang kapayapaan at kaayusan gayon din ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Kaugnay nito ay nag-deploy na rin ang mga tauhan ng Traffic Management Office at Public Safety Division ng dalawang local government units sa naturang lugar. Habang nakikipag-ugnay na rin ng kapulisan sa parehong mga local government unit ng Taguig at Makati. Dagdag pa ni Fajardo, sakaling may magpumilit na pumasok sa isinalang parke at magkaroon ng gulo, handa silang ipatupad ang batas. Depende sa magiging paglabag ng mga ito. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng payag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Well, we are constantly coordinating doon sa mga concerned LGUs. I understand meron pang mga empleyado ng Makati na nandun sa loob. And as far as Taguig LGU is concerned, they said, the COP informed me na they are naman allowed to get out of the Makati Park and Garden. However, they are being precluded from entering again. So once na lumabas po sila because based sa statement po ng Taguig, ang sinasabi po nila ay sinara po nila yung particular part because wala pong permit. Again, the PNP is not in the position to resolve whether that area can be open in the absence of permit. We will leave it to the concerned LGUs. Like I said, the PNP is ready to enforce the law if the need arises kung nagkakating po tayo sa ganung sitwasyon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Mardin Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, tiniyak ng Sugar Regulatory Administration na mayroong sapat na buffer stock ng refined sugar sa ating bansa. Ito ay sa kabila na rin ng permanenteng pagsasara ng Central Azucanera Don Pedro Incorporated Refinery sa may lalawigan ng Batangas noong Pebrero 28. Sinabi nga ni SRA Administrator Pablo Luis Zascona na papanatilihin nila ang katatagan ng presyo at supply ng refined sugar sa merkado. Batay nga sa bantay presyo ng Department of Agriculture, naglalaro ngayon ang retail price ng asukal sa 72 pesos hanggang sa 100 piso kada kilo. Dagdag pa ni Azcona, sa kabila ng pagsasara ng operasyon ng Central Azucanera Don Pedro Incorporated noong nakalipas na taon, may mga refineries pa rin naman umano doon sa Tarlac, maging sa Tugigaraw, Bukidnon at iba pang maaaring makatulong para yan sa produksyon ng asukal sa ating bansa. Samantala, naniniwala si Deputy Majority Leader at Iloilo Congresswoman Janet Garin na dapat maranasan ng mga Pilipino ang isang international standard ng edukasyon at binigyang diin ng Lady Congresswoman na hindi dapat na mabuhay ang Pilipinas sa isang mapagkunwaring sistema na ang Pilipinas ay para sa mga Pilipino. Ang pagbubukas ng ating bansa para naman sa foreign-owned educational institutions ay isang paraan para sa mga Pilipinong estudyante na magkaroon din ng international standard education. Sa isinagawang pagdinig ng Committee of the Whole ng mababang kapulungan ng Kongreso, partikular na sa paghimay sa resolution of both houses number 7. At yan ay naitala nitong nakalipas na araw. Sinabi nga ni Congresswoman Garin na international standard education ay hindi dapat na limitahan doon sa mga nais mag-aral sa ibayong dagat para maging globally competitive individuals. Ipinunto ni Garin na ang pagpapahintulot sa foreign-owned educational institutions sa ating bansa ay hindi balakid sa
maitanim sa kaisipan ng ating mga kabataan ang nasyonalismo at patriotismo sa mga Pilipinong estudyante. Dagdag pa ng Congresswoman, hindi naman kabawasan sa isang Pilipino at pagiging makabayan na magkaroon ng magandang edukasyon. Tanong pa ng Iloilo Solon sa mga opisyal ng Department of Education na kabawasan nga ba sa magiging takbo ng buhay bilang isang Pilipino kung maghahangad man na maging competitive at turuan ang future generations at mabigyan sila ng oportunidad nang sa gayon ay makamit naman ang mayaman na kaalaman ng ating mga kababayan habang nandito sa Pilipinas. Samantala, pinawi din ng kongresista ang pahayag ng Department of Education na ang Resolution of both Houses No. 7 ay isang banta sa national security. Anya, hindi naman madedepensa ng mga opisyal ng Department of Education ang kanilang pahayag hinggil sa national security threat. Ipinunto pa ng kongresista na layunin ng Marcos administration na mabigyan ng magandang edukasyon ang mga matatalino at mga skilled na mga Pilipino. Dagdag pa ng mambabatas, ang pagbubukas ng ating bansa sa mga banyagang paaralan ay malaking tulong para sa pagpapalago ng ekonomiya rin ng ating bansa. Samantala, panahon na raw para mag-invest sa mga defense infrastructure ang ating bansa sa mga teritoryo nito sa West Philippine Sea. May pangangailangan na rin anya na magtayo at mag-develop ng mga bago at permanenteng struktura sa Kalayaan at Pag-asa Island sa West Philippine Sea upang igiit ang presensya ng Pilipinas sa disputed islands at mapigilan na rin ang ginagawang pambubuli ng mga Chinese vessels sa mga barko ng Pilipinas. Inihayag ni nabataan na Representative Geraldine Roman at Zambales Representative Jefferson Congon at maging sila Union Representative Francisco Paulo Ortega at Deputy Speaker at Quezon Representative David J.G. Suarez na suportado nila si House Speaker Martin Romualdez sa hakbang na ito na magtayo ng maraming mga permanenteng struktura sa mga Philippine-occupied island groups na makakatulong naman sa pagpapatrolya pa ng bansa sa teritoryo nito sa West Philippine Sea at maging sa exclusive economic zone nito. Sinabi din ni Congressman Roman na suportado niya si Pangulong Bongbong Marcos sa posisyon nito na kahit 1 pulgada sa ating teritoryo ay hindi anya isusuko. Sinuguro naman ni Roman na ang Kongreso ay nakaalalay para bigyang suporta kung anuman ang mga pangangailangan ng Executive Department para maprotektahan ang territorial integrity ng ating bansa. Inihayag din ni Representative Congon na bukod sa patuloy na paghahain ng diplomatic protest laban sa China, kailangan na rin anyang i-develop pa ang mga struktura at gawin na itong permanente doon sa Kalayaan at Pag-asa Island. Dagdag naman ni Congon na hindi hahayaan ng gobyerno ang patuloy na panghihimasok ng China sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon naman kay Representative Ortega, bukod sa pagsasaayos sa mga paliparan, mga daungan, dapat din anyang i-develop ang isla para maging turismo at business destination. Para kay Deputy Speaker J.G. Suarez naman, mahalaga ang bilateral agreements sa ibang bansa para suportahan ang Pilipinas sa kinakaharap nitong mga issue pagdating sa West Philippine Sea. Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inanunsyo ng pamunuan ng Department of Migrant Workers na balik normal na ngayon ang operasyon ng lahat ng kanilang data servers. Yan ay kung maalala nga mga kabombo, biglang bumagal yung kanilang portal nitong nakalipas na mga oras at batay nga doon sa Management Information and Technical Services ng naturang kagawaran, naging matagumpay naman ang ginawang restoration ng server portal. Nagkaroon kasi anya ng problema sa power servers na pinanggagalingan o yung source mismo ng data. Kaugnay nito ay humingi naman ng paumanhin at pangunawa ang Department of Migrant Workers dahil sa pagka-delay ng mga online issuance ng overseas employment certificates na partikular dyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminals para sana sa mga papalis na overseas Filipino workers. Dinagdagan naman ng ahensya ang kanilang mga tauhan para magbigay ng assistance sa mga paliparan dito sa ating bansa, kaugnay pa rin ng naturang na italang problema.
Samantala sa mga karagdagan pang pag-uulat, ang Department of Agriculture tiniyak na hindi maantala ang operasyon ng National Food Authority sa kabilayan ng sinasagawang investigasyon sa anumang o umano'y anomalya sa bentahan ng NFA rice. Kaugnay niyan may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Victoriantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, tiniyak ka ng Department of Agriculture na walang magiging epekto sa operasyon ng National Food Authority kasabayan ng isinasagawang internal investigation hinggil yan sa umano'y anomalya sa bentahan ng imbak na bigas. Ito ang naging pagsisiguro ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. matapos na ilabas ng Office of the Ombudsman ang kalahating taon na suspensyon sa higit 100 opisyal ng National Food Authority. Kabilang sa mga ito sina National Food Authority Administrator Roderico Bioco, Assistant Administrator John Robert Hermano at iba pang regional managers maging mga warehouse supervisors ng ahensya. Sa isang pahayag, sinabi ni Secretary Laurel na nagdesisyon ito na siya muna ang humalili bilang tagapangasiwa ng National Food Authority upang matiyak na matututukan itong mabuti at nang hindi maabala ang serbisyo nito. Kaugnay nito ay sinabi ng kalihim na kaagad siyang makikipagpulong sa iba pang opisyal ng naturang ahensya. Layo nitong talakayin ang mga papalit sa mga nabakanting posisyon ng mga nasuspinding opisyal. Ipinag-utos na rin ng kalihim sa mga natitirang opisyal ng National Food Authority na ipagpatuloy pa rin ang kanilang regular na operasyon. Aktibo rin aniya makikipag-cooperate ang kanilang ahensya sa investigasyon ng Office of the Ombudsman hinggil nga sa umano'y irregularidad sa National Food Authority. Samantala, sinabi naman ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel Di Mesa na sa ngayon ay wala pang resulta ang kanilang isinasagawang internal investigation. Aniya, nagpapatuloy pa rin ang review and analysis ng mga investigating panel. Ito ay nagmula nga sa Internal Audit Service at binuong grupo ng Secretary Laurel. Tinitingnan rin aniya ng kanilang ahensya kung may pananagutan rin ng mga trader na napagbentahan ng mga bigas na nagmula sa National Food Authority. Pasama po yan sa ginagawang investigasyon at review po ng ating investigating panels na nagtumitingin po dito. Meron naman pong special price bulletin na tinatakda ang NFA na inaaprobahan po ng NFA Council. Pero matandaan natin na ang pangunahing mandate ngayon ng NFA as per the rice tarification law ay buffer stocking sa pamamagitan ng pamimili sa ating mga magsasaka at gagamitin ito sa panahon ng kalamidad at disaster. At kung wala pong kalamidad at disaster ay meron pong tamang disposition protocols and procedure na dapat sundin po ng ating NFA. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bilang suporta ng Department of Transportation sa pagdiriwang ng National Women's Month, maghahandog ang naturang tanggapan ng libreng sakay para sa mga kababaihan. Yan ay sa pamamagitan ng Philippine Coast Guard sa lahat ng mga babae sa buong buwan ng Marso. Ayon nga sa ahensya, makakabiyahe ang mga kababaihan ng libre sa EDSA Bus Carousel mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange papuntang Cubao at vice versa, balikan. Ayon sa naturang tanggapan, ito ay bilang pagkilala nila sa mahalagang papel ng mga kababaihan sa lipunan. Layunin umano ng naturang programa na ipagdiwang ang naging tagumpay ng mga kababaihan at mabigyan sila ng kasiyahan habang naglalakbay dito sa Metro Manila at ganun din ang plano sa iba pang mga lugar sa ating bansa. Inaprubahan naman na ng Department of Budget and Management ang mga karagdagan pang regional offices at posisyon para sa National Commission of Senior Citizens. Sa pahayag nga ng ahensya, mayroong 8 karagdagan na mga opisina at 76 na posisyon para sa National Commission of Senior Citizens. Ang 8 bagong tanggapan ng National Commission of Senior Citizens ay tatayo sa Ilocos Region, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Northern Mindanao, Caraga Region at Cordillera Administrative Region. Ayon kay Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, panahon na para kilalanin natin ang kahalagahan ng mga nakatatanda at igarantiya ang dignidad at maging ang kanilang karapatan na nararapat para sa kanila.
Ang pag-aproba din ng mga karagdagang opisina at posisyon para sa National Commission of Senior Citizens ay kasunod ng paglagda sa batas ng pinalawak pang mga benepisyo ng centenarians at ang pag-aproba ng karagdagang buwanang diskwento para sa mga senior citizen at person with disabilities. Sa datos nga ng National Commission of Senior Citizen, nagpakita ng ahensya ay nagbibigay ng serbisyo sa humigit kumulang 9 na milyong senior citizens na may edad 60 pataas. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na lang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga pagbabalita. Nagpahayag ng suporta si dating National Security Advisor at retired University of the Philippines Professor Clarita Carlos. Yan ay sa panukalang Economic Constitutional Amendments na kasalukuyang tinatalakay sa mababang kapulungan ng Kongreso bilang Committee of the Whole ng House of Representatives. Binigyang diin pa ni Carlos sa ika-4 na pagdinig doon sa resolution of both houses number 7 na ang Constitution ay dapat na isang living document na dapat ay sumasalabid sa political at economic conditions ng ating panahon. Paliwanag pa ni Professor Carlos kung nabigo ang basic law na umangkop sa patuloy na pagbabago ng kapaligiran ng isang mundong walang hangganan ay dapat itong baguhin. Dapat niya na magkaroon ng reset. Binigyan din pa ng opisyal o ng dating opisyal ng isang saligang batas ay dapat na mapadali, hindi mahigpit. At hinimok pa ni Professor Carlos ang mga tutol sa pagbubukas ng edukasyon sa mga dayuhang mamumuhunan na isipin ang potensyal na magiging resulta nito, na epektibo ang pag-aaral at hindi mga isyu na pagmamayari ang pinag-uusapan. Ang resolution of both houses number 7 na iniakda ni Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. at iba pang pinuno ng Kamara ay naglalaman ng mga panukalang pagbabago para sa charter ng ekonomiya na nakabinbin pa rin doon sa Kamara. Ang panukala ay halos eksaktong reproduction ng resolution of both houses number 6 na ipinakilala naman sa panig ng Senado ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri at ng mga senador na sina Loren Legarda, Juan Edgardo Sani Angara at ng iba pa. Binanggit ka ng isang resource person na si Orion Perez Dumdum ng correct constitutional reform and rectification for economic competitiveness and transformation movement. Ang mga benepisyo ng pagbubukas ng edukasyon para sa mga dayuhang mamumuhunan ay mahalaga. Aniya, mas mura para sa mga estudyanteng Pilipino na makakuha ng mataas na kalidad ng edukasyon mula sa mga dayuhang tanggapan na maglalagak ng kanilang puhunan at ng kanilang education system na ipapakilala sa ating mga kababayan, maging mga universidad ay papayagan na rin na magtatag ng mga campuses na ganap na pag-aari dito sa ating bansa ng ilang mga banyaga. Ayon naman kay Eduardo Araral, isang Filipino na nagtuturo sa National University of Singapore, ay nagsalita ito tungkol sa resulta ng kanyang pag-aaral kung bakit ang Vietnam ay umaakit ng mas maraming mga dayuhang mamumuhunan kaysa naman sa Pilipinas. Sinabi niya, ng Vietnam ay may 50% na mas murang kuryente at mas mababang corporate tax. Mayroon din itong highly competitive workforce, bagay na kakulangan naman dito sa ating bansa. Samantala, dadalo naman ang ilang delegado ng Department of Tourism sa gaganaping International Tourism Promotion sa Berlin, Germany. Layunin ng biyaheng ito na maipakilala ng Pilipinas ang ipinagmamalaking turismo ng Pilipinas. Kabilang na rin dito ang layuning makapang-akit pa ng mas maraming foreign tourists sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na ang tourism promotion
Promotions Board ng kanilang ahensya ang mangunguna sa pagdalo sa 3 araw na International Tourism Promotions sa Berlin. Ito anya ay isa sa mga malalaking international event na malaking tulong upang makahatak pa ng mas maraming mga turista sa bansa. Sinabi pa ng kalihim na ito ay malaking pagkakataon para sa Pilipinas na maipromote ang bansa sa international tourism market. Mapatayan ng mga karagdagang report. Ang Manila International Airport Authority humingi naman ng dispensa tiniyak para sa publiko na hindi na mauulit yung insidente kung saan ay nakagat pa ng mga surot ang ilang mga biyahero na dumaan o gumamit ng naturang paliparan. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Kelly Cordero. Siniguro ng Manila International Airport Authority na hindi na nila hahayaang maulit muli ang insidente ng surot at iba pang uri ng peste sa Ninoy Aquino International Airport. Humingi ng paumanhin si Manila International Airport Authority Officer in Charge General Manager Eric Ines sa publiko sa naging pagkukulang at kapabayaan umano nila at pati na rin ng test control contractors. Ayon kay Ines, aminado silang may kakulangan sila kaya nagkaroon ng surot sa mga upuan ng paliparan. Kaya naman patuloy umano ang kanilang pag-test control para sa kaligtasan ng mga airline passenger. Yung alam mo, yung may konting disiplina pare-pareho eh. Not only for our passengers na dumadaan, pati na rin kami, pati na rin mga contractor. Kami may kasalanan dyan eh. Kaya ayoko nang mangyayari ito, sabi ko. Kaya ngayong hapon, kasi after 3-4 days namin pinapag-aralan yung mga kontrata, kakausapin ko ulit yung mga nabigyan ng kontrata sa pest control. 4 yan eh. Iba-ibang terminal. Ngayon, pati makikiusap na rin kami sa mga concessionaires na pati yung pagdigpit ng kanilang mga basura, i-ready na nila, kukolektahin naman natin yun eh. Kung matatandaan, nauna nang iniulat na ipinaliwanag ni Ines kung ano ang posibleng rason bakit nagkaroon ng mga surot. Anya, sa Terminal 3 pa lamang mayroong 2,000 units ng 4-seater gang chairs. Katumbas yan ng mahigit 8,000 seats. Araw-araw anya humigit kumulang 20 unit ng 4-seater ang ipinapababa para sa paglilinis. Mula alas 7 yan ng umaga hanggang lampas hating gabi. Kasama na sa paglilinis ang chemical treatment at pressured water treatment bago iwan ng tuyo ang mga upuan sa araw. Nabanggit din ni Ines na ang mga kemikal na ginagamit para sa pagkontrol ng peste ay maaaring hindi sapat at epektibo para patayin ang mga itlog ng surot. Sa ngayon nakatakdang makipagpulong ang opisyal ng Manila International Airport Authority sa mga pest control contractors para suriin ang kanilang performance sa gitna ng mga ulat ng mga daga, ipis at surot sa paliparan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakaranas naman ng lindol ang ilang bahagi ng katimugang bahagi ng Mindanao. Ayon sa PHIVOX, may lakas ito ng 5 magnitude at tectonic po ang pinagbulan. Naramdaman ito kaninang alas 5:15 ng umaga at may lalim na 169 kilometers. Natukoy naman ang episentro ng lindol sa layong 5 kilometers sa timog kanluran ng Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ang mga naitalang intensity ay sa mga sumusunod pong lugar. Naramdaman ang intensity 3 sa may Don Marcelino sa Davao Occidental, Malungon sa Sarangani. Naramdaman naman ang intensity 2 sa may Alabel, sa may Maasim at Sarangani sa may Digos City din sa Davao del Sur, habang intensity 1 naman ang naramdaman sa may Tupi, Tibuli, South Cotabato, sa may Glan Kiamba, Sarangani, sa may Matanaw, Davao del Sur. Sa mga balita pa, mga kabombo, magsasampaw mano ng reklamo ang Makati City Government laban naman sa Taguig City ngayong araw dahil sa ilang violations umano ng lungsod ng Taguig sa territorial dispute, partikular na sa pinag-aagawang parke. At idudulog ng Makati City Legal Council ang patong-patong na kaso sa Taguig City Prosecutor's Office. Personal na tutungo sa Prosecutor's Office ng Taguig ang Makati City Lawyers upang ihanda ang formal na reklamo laban mismo
mismo sa siyudad ng Taguig. Matatandaan na nitong araw ng linggo ay nagkaroon muli ng tensyon sa pagitan ng dalawang panig dahil na rin sa usapin ng lupa at ang pagsasara ng Makati Park Garden na nasa jurisdiksyon ng Taguig. Hangad naman ng mga nagtitinda doon sa naturang parke na maresolba na ang naturang sigalot dahil wala umano silang kikitain habang ito ay nananatiling nakasara. Nagpahayag naman ng suporta ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagtanggal ng mahigpit na mga probisyon sa ekonomiya sa ilalim niya ng 1987 Constitution. Ginawa nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang pahayag sa inilabas na position paper ng ahensya bilang tugon sa paghahain ng Resolution of both Houses No. 7 na naglalayong amyendahan ng mga probisyon sa mga public service, edukasyon at industriya ng advertising sa pamamagitan ng pagdaragdag ng pariralang unless otherwise provided by law. Binigyang diin ng Bangko Sentral ang suporta nito sa pagluluwag ng mga restriction para sa patas na pakikilahok ng mga dayuhan sa ating ekonomiya. Naniniwala ang Bangko Sentral ng Pilipinas na ang pagbabawas, kung hindi man anya ganap na tanggalin ang mga mahigpit na probisyon, ay magpapadalian niya sa pagtaas ng capital investment ng mga dayuhan at magpapabilis din ito sa paglago ng ekonomiya kung saan maaaring mapabilis pa na maisakatuparan ng bansa ang inklusibong paglago ng ekonomiya. Sa ilalim kasi ng 1987 Constitution, ang foreign ownership sa ilang mga sektor ay limitado lamang sa maximum na 40% at ganap na ipinagbabawal ito sa ibang mga sektor. Inaasahan namang magbubukas ng mas malaking market share para sa mga investors ang pagpapaunlad pa ng natural gas industry dito yan sa ating bansa. Ito naman ang iginiit ni Attorney Garrett Tungol, Special Legal Counsel ng Senate Committee on Energy, partikular na ng pinuno nito na si Senator Raffy Tulfo. Yan ay may kinalaman doon sa inihaing Senate Bill 2247. Ang naturang panukala mga kabombo ay nakdangan ng naturang mambabatas at naglalayong maisulong yung pagbalangkas ng komprehensibo na pinagsama-samang legislative policy na tutugon sa mabilis na pagpapaunlad ng sektor ng natural gas sa Pilipinas. Ang puspusang pagpasa ng panukalang ito ay magmumula naman sa kritikal na pangangailangan at para pahabain naman yung pag-iral ng mga existing na sources ng ating fuel, kagaya na lamang ng Malampaya dyan sa bahagi ng Palawan, pati na ang iba pang mga pinagkukunan ng langis dito sa Pilipinas. Sinabi rin ni Tungol na ang paggamit ng carbon ay ecologically damaging at mas mahal pa kaysa sa natural gas, bagay na pangunahing kinukonsidera dun sa naturang pagtingin at dumalo nga sa Department of Energy bilang kinatawan ang ilang opisyal nito at nagpahayag ng kanilang pagsuporta sa itinutulak na natural gas na pagpapaunlad dito sa ating bansa at yan ay isinusulong sa pagpapalago ng power generation industry. Gayunman, tinitiyak ng naturang abogado ng layunin ng panukalang batas na ito ay mapababa yung singil sa kuryente, gayon din yung pagpapalaganap ng mas maraming trabaho sa ating bansa, bagay na matutugunan umano sa mga kahalintulad na aksyon. Mariin namang tinutulan ng Department of Education ang mga panukalang pagbabago sa saligang batas, partikular na dito ang pagpayag sa mga dayuhan na magkaroon ng ganap na kontrol at pamamahala sa mga paaralan dito sa bansa. Sa pagdinig nga ng House Committee of the Whole, sinabi ni Department of Education Undersecretary Omar Romero na ang mga pagbabagong isinusulong ng Kongreso sa Paragraph 2, Section 4, Article 14 ng Konstitusyon ay may seryoso daw na implikasyon sa mandato ng Department of Education at sa pagpapatupad ng mga tungkulin nito. Ang parirala kasi na unless otherwise provided by law at ang pinagbabatayan umano nitong katwiran ay maaring magsilbing gateway o daanan upang palawakin pa ang saklaw ng kontrol at pangangasiwa sa mga educational institution, hindi lamang ng mga mamamayan ng Pilipinas kundi ng iba pang mga entity.
Sa ganitong paraan, ang saklaw at mga limitasyon daw ng kontrol at pangangasiwa ay questionable, kabilang na ang prosesong tumutukoy kung sino ba dapat, ano at paano ibibigay ang edukasyon. Saad pa ng opisyal na ang pinakapangunahing tanong ngayon ay kung papayagan ba nito ang mga dayuhang entity na magturo sa bansa. Kung sakali man ay magalang at mariing tutulan umano ito ng kagawaran sa pag-amyenda. Idinulog din ni Romero ang pangamba na ang pagpapalawig ng saklaw at pangangasiwa ng mga paaralan sa kamay ng mga dayuhan ay maaaring makaapekto sa mga programa at pangako ng Department of Education, partikular na dito ang pagpapatupad ng bagong curriculum ng basic education na matatag kindergarten to grade 10 curriculum at nainulunsad nga po yan noong Agosto taong 2023. Isa sa mahalagang feature kasi nito ang nirepasong curriculum ay ang makabansa na layuning mahubog ang mga mag-aaral na maging makabayan at magkaroon ng kamalayan at pagmamalaki ng kanilang pagkakakinanlan at maging sa kasaysayan na rin, sining at kultura ng ating bansa. Binanggit din ni Romero ang Article 14 Section 3 ng Konstitusyon na nagsasaad na lahat ng educational institution ay dapat na itanim ang pagiging makabayan at nasyonalismo. Nagpapakita din ng malaking banta sa national security ang pagtanggal sa 3 talata daw na naglilimita sa bilang ng mga banyagang nag-aaral sa educational institution at nagbabawal din sa pagtatayo ng mga paaralan para lamang sa mga dayuhan dahil daw sa kawalan ng kaukulang para sa maayos na monitoring o pagsubaybay at kontrol sa mga itinuturing na aliens o dayuhan sa ating bansa. Ginawa nga ng Department of Education official ang pahayag na ito sa gitna na rin ng pagtalakay ng mababang kapulungan ng Kongreso sa resolution of both houses number 7 na naglalayong amyendahan ang konstitusyon sa pamamagitan ng pagtanggal sa 40% na limitasyon sa dayuhang pagmamay-ari sa mahalagang industriya, kabilang na dyan ang public utilities at edukasyon. Bombo Police Report. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, update muna tayo, pasintabi doon sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nanananghalian, sensitibong balita ang susunod naming ihahatid sa inyo sapagkat ito'y may kinalaman doon sa labi na nahukay dyan sa Tabuk City, Kalinga. Ano nga bang nangyari dito? May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Nagdulot ng matinding takot sa mga residente ng Tabuk City ang pagkakahukay sa naagnas ng bangkay ng isang babae at lalaki sa barangay Kudala. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Tabuk City Information Officer Aurora Amilig, sinabi niya na masukal ang lugar kung saan inilibing ang mga labi kaya nahirapan silang mapuntahan ang lugar. Batay sa punerarya kung saan dinala ang mga labi ay babae at lalaki na pawang nasa edad 50 pataas ang mga nahukay na bangkay. Wala pang formal na resulta ang otopsiyang isinagawa sa mga labi para matukoy ang kanilang pagkakakilanlan maliban sa isang singsing na suot ng babae na may nakalagay na apostolada. Ang mga bangkay ay binalutan ng duct tape sa mukha habang ang babae ay may operation scar sa dibdib na hininalang dahil sa breast cancer at tinatayang 5'3" ang taas ng lalaki. Sa ngayon ay gumugulong na ang pagsisiyasat sa kaso para matukoy ang pagkakakilanlan ng dalawa. Batayan niya sa pulisya, planado ang paglibing sa labi ng mga biktima dahil maging ang hukay kung saan sila inilibing ay nasukat. Maliban dito, marabing anggulo ang sinisilip ngayon ng pulisya. Panawagan ngayon ni Amilig sa mga nawawalan ng kamag-anak na puntahan na lamang ang mga labi sa punerarya sa Layais, Fanggi Funeral Homes na malapit sa Tabuk City Hall. Pinawi naman niya ang pangamba ng publiko kahit hindi ito ang unang pagkakataon na makapagtala sila ng salvage victim na itinapon sa probinsya ng Kalinga. Yung faces nila, although intact pa yung mga bodies, fingerprints daw, sir, hindi na rin daw nila makuhanan yung fingerprints nila. But the woman has got, may operation daw siya dito sa breast. Parang may isang breast siya na natanggal. And both are fair-skinned people. Ang height daw nila, according to the funeral parlor owner, yung girl is, I think, mga nasa 5 feet and the guy daw yung lalaki. Yan ang report mula sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Lalo pa lumaki ang naitalang pinsala dulot ng El Nino phenomenon sa sektor ng agrikultura sa Western Visayas. May follow-up report ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 569.2 milyon pesos ang halaga ng pinsala ng tagtuyot sa Western Visayas sa bunsod ng El Nino phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Raul Fernandez, Regional Director ng Office of the Civil Defense Region 6, sinabi ito na sa kasalukuyan ang palay ang pinakaapektado ng tagtuyot at nasira rin niya ang maisan sa rehiyon. Ayon kay Fernandez, labis na apektado ng production loss ay ang Iloilo Province na umaabot sa 434.2 milyon pesos. Ang mga magsasaka naman mula sa lalawigan ng Iloilo ang labis rin apektado ng El Nino na umaabot sa 8,225. Sinusundan ng Antique na may 2,990 at Negros Occidental naman na may 562. Sa buong rehiyon, umabot na tayo sa 569,190,358. Sa dalawa pong commodities natin yan, rice and corn na po yan. Yung probinsya po ng Iloilo, yung po may pinakamaraming naapektuhan po ng El Nino. Sumusunod po dyan yung Antique and then followed by Negros Occidental po. Si Office of the Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Etchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang Mexico umaasa na sa tubig ulan sa gitna ng nararanasan na matinding tagtuyot at kakulangan sa tubig. Kaugnayan, alamin pa natin ang kabuong detalye mula sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod. Mahirap pa rin ang sitwasyon ngayon sa bansang Mexico sa nararanasan ng matinding tagtuyo at kakulangan sa tubig kung saan nasa 280 na mga lungsod at mahigit 1,800 na mga kabahayan ang apektado. Tinatawag ito na extreme water scarcity kung saan naging rason ang pagbili ng mga tao ng tubig sa mga water tanks upang tugunan ang kanilang araw-araw na gawain. Gaya na lamang ng nagtambakang mga maduming plato at halos hindi na makaligo ang karamihang mga residente. Dahil dito ay nagsagawa ng rainwater harvesting at gumamit na ng water purification upang kahit papano ay malabanan ang kakulangan sa tubig kung saan lalong tumataas ang demand sa bansa. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Rosalie Picayo, Pinay Call Center Appointment Center sa Mexico City, sa lugar niya ng kanyang kaibigan na isang Pinay rin ay nawawalan din ng tubig at mabalik na lamang sa umaga. Example, I have a friend which is a Filipina also na nag-work dito sa amin na she told me that it has been like 3 days na wala silang tubig. So at the same time bumabalik din na madaling araw. So ito yung isang reason kung naririnig namin na by hours parang ini-schedule. Maalala na ang Isla Urbana ay nag-alok ng rainwater collection at purification sa mga lower income at rural communities sa Mexico City. Simula ng ilunsad ito ng 2009 na mahigit 584,000 na kataong natulungan na makatanggap ng tubig. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang pagtutok ng ating mga taga-subaybay ay mapapakinggan, mapapanood kasi ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa ating mga Facebook Live ng mga paborito ninyong himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Sa bahagi ng Luzon, lalo na dyan sa hilagang parte ng Luzon, mapapakinggan at mapapanood sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at sa Southern Luzon naman ang Bombo Radio Legazpi. Sa mga kabombo naman po natin dyan sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Sa Ilocos Region naman, nariyan ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa mga tagapakinig po natin dyan sa may Bicol Region, nariyan naman ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo, sa oras na ito, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasio Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe.
We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na direkron sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Diri sa may TYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Badi ang latest may kantanan diri karon sa nagluntad iyang sunog sa Barangay Old Airport, Mandurriao. Ano ang extent sang damage kag may initial na balang nakitaan diri kun anong cause of fire ang Bureau of Fire Protection. Check ta si Bombo Lindsay Lane sa report. Please come in. Ginkaluyan man bombotsam sang 2022 sa Marso 2022 nga sunog apang wala naman sila makapangaman subong 2024 bombotsam ini nanging pahayag sang isa sa mga residente nga ti naapektuhan sang sunog or isa sa mga residente nga ti na lamon sang kalayo ang ila nga puloy-an. Ginpakigangutan diri naton si Sir Rogelio Abria, isa diri sa mga nasunugan kag iya nga ginpahayag nga tuig 2022 Marso bombotsam sang natigayon man nga ti nagluntad ang sunog diri sa may Barangay Old Airport, Mandurriao, Iloilo City. Pero ti maayo tuya kay na sarang nila nga ti napagwa sa tanan nga mga gamit kag wala yan nalamon or wala naglapkang kalayo padulong sa ilay nga balay ugaling kay sa subong nga mga tinion kay last 2022 March ang kalayo didri lang ya sa may sagwa nga porsyon bala sa may dalan ang bombotsam sa Barangay Old Airport, Mandurriao, Iloilo City. Pero sa subong ang ginluntaran sa sining sunog kung sa diin madamo sa mga balay ang ginlamon didto na sa sulod or sa likod ng bahin sa nasambit nga barangay. Kung sa diin sunod diri kay Abria ara pa ni siya gani sa ospital sang Kaina sang aga kay ti bakuna sa tani bala sa anti-rabies bombotsam kay tiging kagat ini siya sang ido naging kakibot yan na lang naging tawgan ini siya sang bana sang iya nga hinablos kag sugid na may ara sang sunog sa nasambit nga barangay. Ti siya na kuntani iya na bala kuntani turno bombotsam nga injectionan na lang siya. Pero ti bangod man sa pagkabalaka kay siyempre ara man ang iyang mga ginikanan didto sa ila balay nga nabilin gilayon ini siya nga nagahalin sa amuya nga sa ospital kung sa rin didto siya nga magapa-inject kung tani kay naghingyo ini siya sa doktor nga ti hindi na lang siya pag-injectionan kag pag-abot niya sa iya nasambit na barangay nakita niya gid nga ti wala na gid ang ilay nga balay ubos na ya lamon sang kalayo bombotsam. So
wala gid sang may nakuha, wala gid sang may nasalbar ang iya nga pamilya bisan mga dokumento lakotani no, mga importante nga mga documents ang ila abi nga live birth kag mga papilis or mga dokumento sa eskwelahan. Wala gid sang may nasalbar mangin ang mga appliances gani nila kag mga bayo bombot sama. Wala gid sang isa sang may nasalbar. Inibangod nga ti human man sa light materials ang ilang balay rason nga ti do hindi man sa bala makapati nga insigida sa madali lang yang minuto gilayon nga ginlamon sa kalayo ang ila yang balay. Ang ila lang diri karon nga ginalauman kagati nagasalig nga may ara sang ihatag abi nga assistance ang barangay kag for sure may ara man ina bisan sa bulig man sang Iloilo City Government mahatagan man sila ang ining mga naapektuhan. Kay as of the moment base sa data sang City Social Welfare and Development Office, we have a total of 50 ka mga panimalay abong butsam ang nasunog kung sa diin ang partially burned yara sa 14 ka mga panimalay kag ang totally burned nga mga balay nagalabot sa 36 kag ang pamilya nga apektado diri nagalabot man sa 50. Ini as of 12 noon na initial report halin sa City Social Welfare and Development Office. Yari bala aton una pamatian ang pahayag ni Mr. Rogelio Abria. Mula sa ospital, pa kami mga kayo nag-inject kami tayo sa balas ng anti-rabies para sa ido, ay gagatin ng ido. Tawagan ako sang bana, ang sawa ka pa sa nablos ko nga may sunog, hindi pa ako magpati. Ako nakita ng injeksyonan, ginamala ko ng doktor, nga hindi lang nagpuli ko yung nasunog tamon ng balay. Sabi ko joke na nila, pagkabot ko wala na. Ubos na kita nandito sa likod, sa puno, sa punungan. Pagkabot ko wala na gid, top na tubilin, ubos ito na. Sino tawag sa balay? Kanday mama, kanday papa, kag mga inablos, para naman sila sa sagwa. Ano mga, na may nabit-bit man sila ng mga gamit? Gamay lang gid, pero ubos na namon nga mga birth certificate, mga dokumento, ubos ito na mga bayo namon, kag mga appliances, man ubos man. Anan, wala gid bilin. Balay, sir, babaw dalong? Dalom lang gid siya. Karoon man sa light materials? Hindi siya ng ano lang gid siya ng kahoy lang gid siya. Ulang kahoy. Mapagkita mo nga kihoy ng ubos gid yung inyong balaya, sir, pag-abot mo. Ubos gid man, wala gid bilin. Hindi ko ka nagpati isang last year. May sunog man di ginkaluyan kami sa Ginoo nga wala ginadabot amon, pero subong nadabot gid ang amon nga balay. March man to, di ba ra? March. Oo, March man. 2022? 2022. 2023. 2021. Sa subong may nagpasalig na sa inyo, mahatag sa assistance? Wala pa man ko siguro. Kini mama, ito kinamalan na sila siguro. Kaya wala pa man ako mangkot. May bago lang ikaw abot daan. Pag-abot ko, wala naman sila sa balay mo. Kapag abot ko ito, ginuna ka sa balay. Wala lagi bilhin. Biskan ano ba itong mapuslan mo? Lagi niya ubos ito na. Kita ko na sa sa sagwa. Dala nila, o galingod lang nila. Pero ang mga istorya di naghalin ang sunog, may nabalan. Wala pa ko idea, ma'am. Kundi na rin ng sunog kay sa ospital ko alin daan. Wala ko idea gid. Si Mr. Rogelio Abria ang isa sa mga nasunugan. Gina-check man naton sa City Social Welfare and Development Office kung balaki sa food assistance na ihatag sa sining mga naapektuhan sa sunog or mga biktima sa sunog. Kag ipahayag diri ni Ma'am Juna Alidron ang Social Welfare Officer 3 sa City Social Welfare and Development Office nga ara man nag-extend man sa bulig ang CSWDO kag may mando man syempre ang aton nga alkalde si Iloilo City Mayor Jared Ranias na titatapon ang ining mga nasunugan kag ang temporaryo nila dari nga tiniran amo ang Mandurriao Elementary School. So padayon pa dari nga gina-assess sa mga katapos ng CSWDO ang ining mga affected individuals dari sa bahin sa Barangay Old Airport Mandurriao Iloilo City kung sa diin nga tigilutaran sa saning sunog bombot sama. So sa nasaling ko na 40 or 50 ka mga panimalay ang nasunog dari kag kung sa diin ang totally burned amo ang
36 houses, kag ang partially burned naman 14 ka mga panimalay. Suno ganit diri kay Ma'am Juna Alidron nga ti hindi pa Manila gid matumod kun sinoya ang or sa diin abi ang ginhalinan sang sining sunog kay ti base ano na nang iyan na iya sang obligasyon kag katungdanan sang bahin sang Bureau of Fire Protection. Kag tigin check naman sa Bureau of Fire Protection wala pa sang initial investigation abi sa kun sa diin gid, pero ti may mga ano na halos kadamaan man sa mga pumuluyong agin pamangkot naton dito, isa lang man katawong ilang ang ginatudlo, pero gina-verify pa na naton sa bahin sa Bureau of Fire Protection kaya hindi pa Manila yung makumpirma since nga wala pa man sila yung nakatapos ng ilang man nga investigation sa bahin niya sa Barangay Old Airport, Mandurriawa, Iloilo City. Ang lain lang diri kay siyempre ano ni mo nang ikit-ikit balang ang mga panimalay bombotsam nga ti sa pila lang gid ka ano abi ka minutos madasig ang paglapta sa sining kalayo kag halos gid tanan nga mga panimalay lunsay human sa light materials amo nga ti dasig man sa nga ginlamon sa kalayo kag ti may hangin pangadaan kay ina bombotsam isa man na sa faktor kung nga madasig ang pagdalagan kag madasig ang paglaptas ng kalayo sa kaiping nga mga panimalay. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Ma'am Juna Alidron, ang Social Welfare Officer 3 sa CSWDO. Ma'am, anong update sa sunog actually, as of 9 a.m., based lang sa ako lista kay busy pa nga aton mga barangay officials, kay bago pa lang gito, sige pag protection personnel sa sulod. According kay Ina sa ato na barangay Kagawad nga wala pa man siya list is 40 ang estimated household dira sa sulod. So siguro dugay-dugay ara naman na sila para makapungko kami makakuha gid sang lista sang mga owners sang panimabalay nga nasunog. Initially wala pa. Initially mga pila pa lang na di ka individual lang sa akon, 45 individuals pa lang. Oh, okay. Pero ang families wala pa kay wala pa ta ka-come up sang final nga list. Initial list lang ni sang owner totally damaged houses as of 9 a.m. Ang ini nga mga nasunugan mo, ano ni sila mga illegal settlers? Ano? Daragin na daw sila guys star. Ang duta. Hindi ko yakabalo sang duta ha. Pero ano mga possible assistance na ihatag? Food assistance, yes, of course. Every calamities like this, may arda ginaya nga aton Iloilo City Mayor Jerry Petrania sa ginahatag nga para gid sa aton yung mga biktima. Ma'am, again, sa din natin Sa Mandarin Elementary School, ang evacuation center naton. May mga idea kung nakasugod mga bata. Actually, may social worker ko dito naka-open na. Pero as of now, daw wala pa to sa may nakakadto. It's because nga, ang aton mga biktima, nagabalikin pa man sa ila mga pagkabutang dira and nagapawayway pa sila because of trauma, syempre, nga natabo sa ila. Ma'am, do we have the information kay according sa mga residente more on boarding houses ang nasunog? Sa siguro hindi ko pa na masabat. We will get the info or the valid info from our barangay kapitan, Honorable Jose Benji Makailing. Ang nanging pahayag bombotsam ni Ma'am Juna Alidron, ang Social Welfare Officer 3 sa City Social Welfare and Development Office. Natukiban man gani naton sa pagpakigango taman sa isa man ka barangay official sa Barangay Old Airport, Mandurriawa, Iloilo City. Nga sa nagligad ng gidya nga semana bombotsam, maginupdan niya pa ni ang Bureau of Fire Protection personnel nga naglibot no sa ilaman nga barangay sa Old Airport, Mandurriawa. Kag do nang rekorida bala bombotsam naghatag sang abiso, naghatag sang panugyan kung anong dapat kay himuon nila antes, during kag pagkatapos sang sunog. Ting isa man sa mga ginpanugyan sa ila nga ti dapat may aragid sila sa nakapreparar bala na tubig kay ting kaso por kaso nga may matabo nga sunog, base nga ti sila makabuligay man bala basta sang tubig sa kalayo agud nga ti hindi na magmakot, hindi na maglapta ang kalayo galing kay ti subong wala gid na control bombotsam ang ining kalayo kag naglaptag gid sa madamo nga mga panimalay. Sa pagpakigangot diri naton kay Kagawad Reynold Enriquez sang nasambit nga barangay, ang ginalantaw diri nga umpisahan sa kalayo kay may isa kuno kabalay sa tunga-tunga gid
kung sa diin nagluntad ang sunog, dudra gid kuno nag-umpisa ang kalayo pero hindi iya pa ya matumod kung ano gid bala ang ginhalinan kay may ara man nagasaling nga kuryente, may ara man sa nagasaling at ibase na pabayaan nga butane kuno blocker naglupok. Bombot Sam, amo pa na yang gina-investigaran dari sa bahin sa Bureau of Fire Protection. So, kainga, wala pa toya sa nasambit nga barangay si Barangay Kagawad Enriquez kay may importante man sa nga ginapadulungan pero paghatag sa impormasyon nga may ara sa nga sunog sa ilang nga barangay gilayon siya nagpadulong liwat sa iyang nga barangay nagngita pa sila gani kuno ginugdan niya pa ni ang bumbero nangita pa sila balasang dalan Bombot Sam sang maagyan kay ti kun diri ka lang nga maagi abi sa atubang gid bala mismo sa dalan nga ginagyan sa mga salakyan ni for sure hindi kidya ka penetrate mo ang ining mga bumbero naton ang salakyan abing fire truck Bombot Sam malayo sa katama kag base bala nga tibi hindi makalabot ang hose nila so nangita sila sang agyan agud nga makapadulong sila sa likod gid nga area sang amo nga barangay so si Kagawad Enriquez nila nag-assist sa sining mga bumbero naton kun diin sila maagi o galing kiti amula na dasig na yang naglapta ang ining kalayo sa kaiping nga mga balay bangod na congested area gani kung siya pa ya ang mag-describe sang ilang barangay Bombot Sama. So last 2022 iyagin pahayag March 11 2022 ti duha malapit-lapit duha naman katuig ang nagligad Bombot Sam ang sunog tuya diri sa atubang nga porsyon mo sang zone 1 sang barangay Old Airport Mandurriao ti subong ya diri naman sa likod March 5 2024 sa likod naman nga bahin so ikit-ikit ang panimalay kag base posible suno sa iya bangod man sa nakadugang man bala ang kainit man Bombot Sam sa aton nga palibot pero tisang nagligat no sila nagpatigayon sila sang rekurida o po ng Bureau of Fire Protection syempre ang ang pagbaton man bala kag reaksyon man sa mga pumuluyo ang willingness manila nga ti agud nga malikawan syempre sin uman abi ang gusto nga masunugan abi Bombot Sam man amo na nga sila man naghanda man sila ina-preparar man sila pero ti why gid nakahibalo syempre nga tisubong gid matabo ang tion nga masunog ang mga panimalay didto ya sa likod nga porsyon sa barangay Old Airport Mandurriao ti wala pa gid mabalaan kun kay sino gid naghalin kag kun paano abi ni umpisa gid ang masunog Bombot Sam tisubong ang ginahulat diri nila ang instruction sang eskwelahan kun pila ka mga kwarto kun pila ka rooms ang gamito ni sa mga evacuees naton dari kung sila sa barangay, handa man sila magbulig, kaya may budget man sila sa disaster, pwede pa na nila ma-utilize, pero daga pangayo man sila sa gyapon sa bulig, sa tanan nga may aras ang bulawanon nga mga tagipusoon nga makabulig assistance abi sa mga dari mga pumuluyo dari sa may Mandurriao Elementary School bisan sa mga non-food items and food and also sa cash man abi para nga mabuligan ni ang mga pumuluyo sa barangay Old Airport Mandurriao. Pagsulod mo dari sa Mandurriao Elementary School, may ari dari receiving desk, ari dari nakabutang nakapaskil ang cash donation, ang food donation kag ang non-food donation. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Barangay Kagawad Enriquez. Initially, ano ang ginhalinan sa sunog kag may isa kuno kabalay nga ginalinan sa tunga-tunga siya. So dasig lang maglapta kay asang muna nga time ang mga kalalakihan dabladra sa area nagaulubra so mga 6 o 7 kalakatan na sila kaga nagsanatabo kag gina mga kabataan nakakadto naman sa school. So nabilin mga babae na lang ti kun mga babae hindi sila kakuan kun sa kalayo. So pag ako gina sa Scarilya pagkabati ko ng sunog nagkadto ko proceed sa area nag-assist ko sa sa bombero bla kun din maagi kaya ang dito ka area sa likod congested katama. So nangita kami may bakante nga area nga lote iya sang company na bla nga daw Kings and Sons dira kami nagagi na namon ni pagi ang bombero. Pero nung ginhalinan ang isa kuno kabalay kay siguro basi may nalimtan sila guro nga kalayo nga nagkuan sa ila balay. Mostly na mga balay light materials gid. Amo na dasig naglapta. Sa isa pa ma'am last week naglibot kami na daw po namon Bureau of Fire gin pabalo na namon ang tao nga aware sa kalayo nagpa-prepare ng tubig sa ila tubang balay.
Sikaling di natural na ang basta mga muna kasi hindi uncontrollable wala tayong mahimo. Okay. Pero ang ining mga residente may mga borders na naapektuhan. Hindi lagi ko kuan kay ito wala na dara boarding house kay hindi na siya kuan commercial area. Usually na da congested area damo na da mga pamalaygid nga mga gagmay nga balay. Pero kung isipon nato ng pamilya bilang affected. Sa akong initial balang na akong kaklay wala ko katanaw dito sa area sa guwa lang ko. Sa akong initial nga pagtanaw ng mga 20 houses, siguro basi more than 30 families siguro. Kay ila dabalan ng sitwasyon ta dira gamay ang balay pero lagko ang unod nga pamilya. Oo. Pero di ba last sa Marso man 2022 March 11. Amo nag gani oo. Maduha ka tuig. Ano man di ba sa Marso 2022 dulapan man ang sakop sa masulugan. Sa tubang ito nga portion sang zone 1 ara sa likod sila nga portion. Isa man sa mga faktor ko nga dasig siya maglakta ito nga ikit-ikit balay. Ikit-ikit walay kag mainit gid subong Pero before pa man ginpahanumduman yun na sila. Nalibot din diya kami upod ang Bureau of Fire. Kumusta man ang pagbaton kag reaksyon sa mga tao so sa amo to nga tayo ginpahanumduman. Willing man sila nga magkuan nga magsunod sa amon nga ginkuan nga pabalos pa numdum sa ila. Kita isa pa nga daan pila naman kadlaw ng tabo mga fires nga natabo sa syudad kag sa province. Nakita man nila ta aware mo sila siguro ti anon ta siguro na purely accidental lang ginatabo. Pero may initial na certain kasi hindi balay may pangalan Ari sa subong mamang ari dang CSWDO subong naga-assist nila sa mga tao nga nagasulod kag ginakwan identify. Kay karon mga upod ko nga mga officials makadto naman di ma-identify ginamon ang mga tao nga nagakwan. Okay. So dali sila anay sa Mandurriao Elementary School. Possible sir pila ka rooms ang i-occupy. Naulap na kami sang sang school kay malaw na toral mamansindihan ta may klase man. So apektado ang mga kabataan karon kun anon ta. May nagpasalig nga bulig sa inyo abi sa barangay official sir. May ana kami man budget sa amon disaster. So pwede na mo utilize from 2022 up to the present pwede na namon magamit ang amon budget. Panawagan mo lang sa mga pumuluyo da nga nagatanaw subong nabalaan naman ninyo sa mga natabo sa amon barangay so gapangayoin kami sa inyo kung ano da ang mabulig ninyo sa amon. Gamay man dako pasalamatan ginamon sa barangay official kag sa amon pumuluyo. Nabatian Bombotcham si Barangay Kagawad Reynold Enriquez sang Barangay Old Airport, Mandurriao, Iloilo City, Bombotcham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo sining report, no? Talandog Balatyagon ang natabo sa may airport Mandurriao, no? May pipila diri sa ila previously or previous years may sunog man dira nga nagluntad, ang iban nakasalbar, wala malabot ang panimalay, but this time nalabot gid, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Amo ina ka importante sa nasiling na naton nga dapat maghalong gid kita, no, sa paghikot sang mga hilikoton sa sulod sang panimalay katulad abi sang pagdigamor, pagluto. Siguraduhon gid naton nga may ara sang butang ta may mga may tawo man nga upod kasi inyo sini nga puloy-an nga kun may ara lang ikaw sang for example, nagaluto ka tapos may nalimtan ikaw nga panakot o rikado dira ti baklon mo pasagwa sang tianggi kay malapit man lang. Ti dapat sila may bilinan ikaw nga lantaw-lantawon or whatsoever kay ginapahayag diri nga posible may nagaluto, no, or ining butane bala. Amo na siyang isa sa mga ginalantaw man nga naglupok or kung anong natabo nga nagkos or nagtuga sining sunog, no? Amo lang ning isa pagid sa mga dapat naton iyang tandaan. Kay bangod man nga Fire Prevention Month kita sa karon, amo ning tsimpo nga tuman kay init,
pero may tsimpo man nga nagahuyop ang hangin. So kung may mga malimtan kamo dira, nagamit kamo sang liquefied petroleum gas, nagamit kamo sang kahoy or uling, gamay lang na nga huyop sang hangin, no? Makatupa dira karon iya sa manasig bala iya masunog nga mga bagay, di magatuga ina sang pagkasunog, no? Sa Old Airport Mandurriao, ako personally kadto ako dira, no? Pero dugay na to, nakita nato ng sitwasyon nga ang alagyan tuman ka gamay, no? Tapos nagainikit-ikit ang puluyan sina dira. Kung may sunog nga matabo sa aton sini makabombo, kung hindi iya kabisado, wa isang may magay dira nga pumuluyo or barangay official, agud iyang tultulon ang area kung saan nagaluntad ang sunog, most probably dako gid ang mangin halit sini. That is why nga kagaina di gin updan pa to ni barangay kagawad ang aton sini nga mga firefighters makatapos ang Bureau of Fire. Kay kun sakto to ang balibumbulinsi mo, kay kun sa dalan ka lang abi magambal nga maagyan mo tapos itudlo mo ang Old Airport Mandurriao, barangay Old Airport Mandurriao. Oh, hindi ka makabalo kung din ka masulod sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. So mga 50 ka household ang apektado sining sunog sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Oh. So sa liwat palinto naton kag subong man Fire Prevention Month pa kita sa bulan sang Marso, no? Maghalong gid kag dapat mangin responsable, no? Sa aton sini karon iya mga kabumbo. Pasiguraduhon gid nga waay isang rason nga mag-umpisa ang sunog sa inyo sini iya nga balay. No? Ang masami abi banwa, for example, ang imo sini iyang cellphone, no? Or kung ano man da ang appliances ninyo sa inyo puluyan, malipatan mo blang nga gabuton sa socket, no? For example, naga-charge ikaw kay lowbat ka tapos natulugan ikaw, no? Ti may bangod man nga daan sang kainiton subong sang tiyempo, may mga posibilidad nga magluntad ang mga short circuit, hilabi na gid kun may ara sang mambal naton hindi husto samahin sang koneksyon sa inyo sini nga mga kuryente, no? Sa aton sini matag palamati. Ikaduwa nga mga rason nga dapat tandaan gid naton kag pasiguraduhon nga mangin responsable kita sa mga linuto, tinig ang linuto nga sudan, nga ti pasiguraduhon gid nga bantayan samtang ginaluto mo, no? Kag pagkatapos ang luto, kun way naman lang sang hilikoton dira, kag nagagamit ikaw sang uling, much better nga basyahan mo na lang sang tubig. Oh? Ang mga madali masunog sini iya nga mga bagay sa sulod sang panimalay, ti dapat isecure nyo gid ina nga hindi maggalapta ang mga lighter, ang mga posporo, no? Pasiguraduhon gid nga hindi ina malabot sang mga kabataan or mahapos ang access para sa mga kabataan. Kay mga kabataan nga daan ang level sang curiosity sininila iya tuman kataas. Ti makakita sila sang lighter, makakita sila posporo din karon ang pangampangan nila. Amo nang isa sa mga hindi naton luyag nga matabo. So sa liwat, amo nay dapat mangin responsable gid sa tagsa ka puluyan, no? Nga hindi lang niya basta-basta nga patumbayaan ang imo sini nga ginahikot or why mo iya ma-secure ang mga appliances before ikaw nga magbiya sa inyo sini nga sulod sang panimalay. May ara naman sa assistance nga ihatag ang city government para iya sa mga biktima sa sining sunog dira sa may barangay Old Airport, Mandurriao. 30 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sining nga pagpanumbalik banwa,
istoryahan naton ang problema ta sa tubig. Problema ta sa tubig. Kay ang city government kuno sa aton sini nga mga kauturan mando sa sentro nga magpatigayon sa mga drilling activity bangod sa nagahubas nga mga bubon diri sa syudad sa nga Iloilo. Ti abi ko anay stable man bala ang tubig according to Engineer Rojas, Operations Manager, Officer sa Metro Pacific ka Iloilo Waters. Tinuay karong gasanto hambal sa Metro Pacific kagapon stable ang supply sang tubig diri sa syudad sa Iloilo. Tapos si Mayor Jerry Treñas mamando iya sa City Environment and Natural Resources Office nga magkutkot kag maghimo sang bubon. Kay nagakahubas na diri kuno iya sa bahin sa syudad sa nga Iloilo. Amo gani na banwa, nagapalabot gid kita sang mensahe man kag kabay pa nga lubos ining paghangop sang aton sini nga mga konsihal nga ginweras-werasan lang kagapon sang Metro Pacific. Nagpati man sila iya nga stable ang supply sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Sa nasiling ko gani, ang pananawan ko kagapon sa aton sini nga mga konsihales daw mga pato. Daw mga pato nga gin bubuan sang tubig. Kag pagbubo sa tubig sa ila, ang nagadanaw sini nga tubig, ila man gilayon nga ginsirib. Nga nagpati sila iya sa presentasyon sa whereas sa Metro Pacific nga istable ang tubig diri iya o ang supply sa tubig diri sa syudad sa Iloilo. Istoryahan ta na sa aton sini nga pagpanumbalik diri sa palatuntunan na bombuana sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 3 to 9, 2024. May date kamo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado. Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kagiban pa ang iga-paraffol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi, agud kita maghinulsol, magpati, kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot, kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig, kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. I-check na to ng balita with Bombo Marisol Binyas. Kay si Mayor Jerry Treñas nagmando sa City Environment and Natural Resources Office nga magpatigayon sang drilling, no? Mangutkot sila bubon. Okay, nagahubas na diri kuno ang mga bubon sa syudad sang Iloilo. Kung madumduman ko pa gani, there was a time sa aton sini nga mga kabumbo, diri man sa syudad. Nga ginpasarado ang tanan sini nga mga bubon kito may mga
nagbalatian kag may nagkalamatay isang bangod sa mahigko sini nga tubig. That was last year or 2022, no? Sa aton sini nga mga kabombo ti subong makutkot naman kuno bubon para nga may kuwaan ta sang tubig. Do kabaliskaran ini sang pahayag sang Metro Pacific nga bastante kung istable ang supply sang tubig diri sa syudad sang Iloilo sini iyang mayara kita sang El Nino phenomenon. I-check ta bala anay ang report ni Bombo Sol Viñasol. Sa report please come in. Bombotsam nagmando na diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa City Environment and Natural Resources Office nga magpatigayo na sa mga drilling activity sa syudad para magpangita sang dugang nga supply sang tubig bilang kabahin man sa ilang mga immediate response o kontika nga sa nagalala nga pagnubo sang supply sang tubig diri mismo sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, ginpasikyar niya kuno ining mga nursery kag kaingin sa syudad sang Iloilo, hubas na gidman kuno ang kalabanan subong sa mga shallow wells or bubon sa mga plaza. Kagti dugang pa diri sang natungdan nga base man iya sa update diri sa ila sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kun pag-asa nga posible o kung ginapananaw nga mas malala pagid ining drought season sa mga bulan sang Marso, Tubtob, Abril. Pero suno kay Mayor Jerry Treñas nga ginpresenta man diri nga mahagan-hagan ini sa bulan iya sang June bangod ginapananaw nga masulod naman ang sitwasyon nga ti may La Niña. Suno pa kay Mayor Treñas nga ang pinaka-immediate nila subong nga solusyon sa nagalala nga pagnubo sang supply sang tubig o problema sa supply sang tubig diri mismo sa syudad amo ang magpa-conduct sang sining mga drilling activity para makakita sang dugang sustainable nga source sang tubig diri sa syudad, hindi lang ang shallow well or ang bubon ng bala nga mga pariho or kaangay sa mga nagliligad dila nga ginpang-obra para man iya matatapan ang problema kag masolusyonan ining problema sa tubig. Dugang paniya nga nagpangako man diri kuno ang Metro Pacific nga dugang mga truck para makadulong sang tubig diri sa may syudad sang Iloilo, pero maliban diri suno kay Mayor Treñas do wala man gid sang maobra pa nga posible ma-declare gani sila sang state of calamity if amo na maapektuhan totally diri ang supply sang tubig nga ti mabutang sa estado nga mangin limitado ang supply kay ti sa subong kuno suno kay Mayor Treñas nga naga-negotiate naman si Metro Pacific kag si Flowater kung ano ang mga pwede nila marisolba kagti kung amo na bala hindi kuno ma-resolve ang amo nga issue kagti maghubas o kung magresulta ini sa paghubas kag limitado nga supply sang tubig dira na kag ma-declare diri sang state of calamity si Mayor Jerry Treñas. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa subong ang ginaobra kanday do na kag ni Janice yun isa-isa na nila mga shallow wells. Tanaw nila mga shallow wells. No? Kaya ang report ni Neil nga ari diri, why na siya tubi sa mga plaza, why na tutubi ang iya kaingin nga nursery. So, isa na. Kadua, ang supply. Kung ma-affectuhan ang supply. Daw nag-negotiate pa si Metro Pacific kag ang flow water. No? So if may mga issues ang flow water kag ang Metro Pacific na hindi ma-resolve and will result to limited water supply then why kita maobra will have to declare a state of calamity. Malala pagid ni sa Abril kag May magana-gana kay sa June La Niña naman ko. So ano ang ginaobrata si Neil makot-kot sang madrill gid siya. No? Hindi na ni shallow well kundi sa dalom na gid.
ang Metro Pacific, ang ila report sa amon, madugang sila sa mga truck nila para makadulong pagin sa tubig. But aside from that, daw ay itatang tumahaw. Nabatian diri ang kabahin sang pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview Bombocham. Kagtiya mo na ang mga plastada diri subong abi sang tubig sa may syudad sang Iloilo, bali hindi ka basta-basta makakuha sang mga tubig diri sa may mga bubon bangod man ga ano pa ni sila gapatigayon sa mga recharging activities nga it takes 1 to 2 hours pa. Kay hindi pwede mapamala o kun mapahubsan ining mga bubon bangod delikado man ini nga posible bala sudlan sang salt water nga ti hindi na gid siya magamit diri Bombocham. So amo nang pila man ka mga problema nga ti isa sa mga solusyon diri immediate nga solusyon nga nakita ni Mayor Treñas amo ang pag-conduct sang drilling activity nga ti posible umpisahan na sa buwas nga adlaw kay ti naka-deploy naman ining City Environment and Natural Resources Office sang ila diri nga mga pila ka mga manog survey sa mga area kung sa diin sila pwede makakuha sang sustainable nga water source Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Marisol Biñas sa imo sining follow-up report. You know what? Hindi na kuntani ini kinanglan pa nga mangita kita sang area pagid iya nga kundiin may ara pagid sang sarang nga makuhaan sang source sang nga tubig. Ining mga bubon ni sindihan taman nga wala ni ginainom. Panghugas, pamunyag. Pero labas labing importante ang potable water. Ini kung tani nga mga bagay sa aton sini nga mga kabombo. Wala na kung tani ini ginapaligban kung nangin maayo lang ang panerbisyo humalin sa Metro Iloilo Water District until sa ila siniya nga joint venture sa Metro Pacific Iloilo Waters. Apan sa ila siniya nga joint venture kung may tupa lang ang ila sadto nga mga pasalig nga ang mga guba sini nga mga tubo nila ila sini nga i-repair madugang pagid sila sang linya to accommodate sang mga konsumidor diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini makabumbo. Kung i-go over nimo ang page sa nga Metro Pacific sa aton sini nga mga kabombo, ang ila sini nga mga post maayogid nami ang mga programs or mga projects nila. No? Ugaling kay ti malibog ang ulo sini nimo nga sa comment section damo sini iya sang nagapakamalaot sa ila. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Now, ang ila sinikuno nga himon is that nga madugang sila sang tanker. Tiinang tankering bala sa aton sini nga mga kabombo potable water na kag diin ahalin. Kag pila ayhan ang bili sina. But the fact remains nga sige lang niya gyapon sukot sang minimum sa Metro Pacific Iloilo Waters. Sa mga konsumidor nga hangin ang nagagwa sa ila sini nga gripo. Tidira na karon naglibog ang aton sini nga ulo banwa kun nga naghambal iya si Engineer Rojas nga stable ang supply sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo. No? Ari basahon ko bala mong Bobel, ang later on lang siguro mga comments na, pero may basahon lang ako bala sa aton sining mga tagpalamati, may kantanan sa gin-present nila sa Committee on Public Utilities kagapon, no? Sa bahin sang ila sining nga accomplishments since 2012.
nag-increase kuno ang water availability from 40% to 63%. Sa mga kabumbo na to, matik mo dahil labi pa sa mga konsumidor sa Metro Pacific, ha? Nag-increase man ang or nag-increase ang system efficiency and reliability through reduction sang ila sini kuno nga water loss or non-revenue water from 59% na panubo kuno nila sa 43%. Nag-increase ang ila sini nga repaired pipe leaks to almost 4,500 per year. Na-recover nilang water losses through the pipe rehabilitation replacements, laid more than 26,000 linear meters pipes, replaced and standardized more than 18,000 water meters. Na-increase ko nun nilang water service connection from 40,000 to more than 45,000. Nag-increase man ko nung reconnected water accounts from MIWD to MPIW. Nag-increase ang account reclassifications from residential to commercial. Implemented manual to digital processes. Mga spot utility billing, online half desk, online bill information, increased payment collection, partners from amo nang ila sining accomplishment since 2020 sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Hindi na ko magbalik sa 2020 iya Bombo Mel nga mga comments. Dili lang ko iya sa comments sang bulan sang Pebrero. Basa ta, no? All right, class, please sit down. Kay mabasa si Bumutsam. Sa aton sin mga kabombo, are basa kita ang mga comments ni February 2024. Nang taon tabi ko nagakaangay or nagasanto anay sila Bombo-Mel. Basahon tabi ko nagasanto anay sila sa mga accomplishments nila since 2020 kuno. No? Una, instead kuno sa ang instead na unta Bombo-Mel. Arara. Instead nga i-prioritize ang meter reading kag billing, una habang pag-upgrade sa facilities nyo, hindi lang nga hasta lang sa pag-inject sa tubig kada sang mga tanker kag magbantay lang kami rasyon sang tubig. Duay nagasanto melao sa mga kabumbuta, duay grabe tong mga accomplishment nila to since 2020 to 2024 ta subong. No? Hambal diri, unaha ba lang pag-upgrade sa facilities nyo, hindi lang hasta sa pag-inject tubig sa mga tanker kag mabantay kami karasyon sa tubig. Ti sinong patihan tani ang ginangasal sang mga tampuhaw nga taga Metro Pacific agud iya papatihon ang tawo, papatihon ang mga opisyal naton diri sa syudad sa Iloilo nga estable ang supply sang tubig ta diri. Next abi, Sir Ma'am, Metro Pacific Iloilo Water, inyo driver kag truck naga-inject tubig nga wala pressure magtughongaw. Daw hindi ka nakabumba, kadasig lang matapos tughong wala na dahil tubig palihog ko check. Kaya mo ning amo ning specialty nila ya mo, tanker bla. 1 month na dugay-dugay wala kami Japon gatubod, puro lang kamo pasa. Sige lang kami bayad. Di grabe nga improvement sa facilities. Pila ka mga linear meters to. May panglubong ang mga tubo to. Why Japon? Billing service is good, but water service wala gid maski isa ka tulo. Sus Maria kagusip po. Hype but no H2O. Hindi ta mapanglaba si Google. Ay, sus Maria kagusip. Next,
sa May Pag-asa. Ara, may pag-asa pa bang makatubig sa Mansaya, hindi umasa sa mga truck? Perti nga lub nga na isang tubo to pila ka 1,000 linear meters to kag improve facilities to. Mansaya! Mansaya, way tubi. Tapos, stable. Ang linya namon sa Ilopez, sa Ilopez Street, Kilidro Baro, mahinay ang tubod. Kag 6 p.m., nagatubod ang 12 midnight lang. Pero, binayda namon, commercial rate. Tiyamakon mo bumumel na pilato mga ginpang convert from residential rate to commercial rate. No? Pertino, gaganar si Metro Pacific. Why ni guro pagputo magamu sila kay bisan why why sila sang produkto pero ang ila nga ang mga pumuloy nga ila sini iyang tawag si gani mga konsumidor nila sige lang yang bayad. When sa La Paz area mga sir. Kaya makon mo sina. Iban pagid nga mga comments abi. Ang Molo area permi lang ya wala tubig, matubod siya kagahon. Hindi na lang kami mag-ubra. Pagkaga mapulaw na lang kami ha. Pero stable, hambal engineer ruwas gapon, stable Kabay pa, mga konsyal talawagon ta, say present, kung ara ka mo nagapamati, kay kagapo, nagpati ka mo, no? Sa pahayag, sa presentation ng whereas sa Metro Pacific, sino nga mga konsyal, sino mga konsyal ta sa syudad, sa mauna ta sa amay, sa City Council, Vice Mayor Ganson, sir, are you present? Sino pa mga konsyal ta? ELY, Ilistante, are you present? Committee Chairman sa Public Utilities, Councilor Romel Doron, are you present? Bata ni Mayor Jerry Treñas nga konsyal. Councilor Migs Mamba ko isubire ba? Migs Treñas, are you present? City Councilor Candice Topas, are you present? City Councilor Alan Saldivar, are you present? Sino pag mga konsyal ta kani? May na-miss out ako? Bago lang ni siya, Councilor Sumakwel Nava Jr., are you present, sir? City Councilor Frances plido ni Parcon, are you present, ma'am? City Councilor Sidpre Cabaluna, kabalo ka na, sir? Or wala pa? Sino pa yun mga konsyalta bumumel? May na-miss out ako Basi may na-miss out ako. ABC or Liga President. Next ko na siya. Liga President Iriniong, are you present? Attorney Rex Sarabia, City Councilor Sarabia, sir, are you present? Sangguniang Kabataan Federation, present ka? City Councilor Ganson, present ka? City Councilor Johnny Yang, are you present? Amo ni ang mga konsihal halin sa Vice Mayor kag konsyal sa siyudad sa Iloilo nga nagpati sa whereas ang Metro Pacific Iloilo Waters nga nagpresentar why mga nag-star din siyudad sa Iloilo. Sa minatuod sini nga istorya kag sa dato sa aton sini nga mga kabombo kung balik-balikan naton banwa 15 years ago, wala pa na ding Marriott, wala pa nang kung ano din mga dalagko, mga high-rise building, pilang nahot pa lang to. Why pa rin Goldberry? Wow, pwerte, no? Dako to, iti Sim City lang, guro
Oh, sa palibot yun na daw. Talagbunga na sa mga ginapang salvage. Why pa na sa mga dalag ko nga mga establishmento komersyal? Sang 15 years ago, ang demand diri sa syudad sang Iloilo is 170,000 cubic meters a day. Oh? Tindi niya nagkuha yang halo, no? Ang lipong nga gusaw nga operations manager sa Metro Pacific Iloilo Waters nga si Engineer Rojas nga ang current demand kuno diri sa syudad sa Iloilo is 90,000 cubic meters per month, per day. Oh? Tiyanong Botsilingon nagrismo ang syudad sa Iloilo? Nag-usmod ang syudad sa Iloilo? Sa Tagalog pa bala, nagusgusin ang syudad sa Iloilo? Lilintukin siya nga tsabaw ni Mayor nga, next level, highly urbanized city. Oh. 15 years ago, 170,000 cubic meters per day. Ang ila siniyang ang demand sa syudad sa Iloilo. Tapos, 2024 na kita, may presentasyon niya ang operations manager sa Metro Pacific. Kabalo niya lang yung 90,000 cubic meters a day. Stable ko, no? Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos siya nagtango-tango man. Kag nagpati man yung mga konsihal naton, kag aton sini nga vice mayor sa presentasyon nila gapon. May nagahutik ni Sako, no? Sinya hindi na sila kapangaking, kapamirsa sa Metro Pacific. Kay may, may another project pagit sila itong solid waste blati Metro Pacific man to. Diba si kung tuksoon lang kron, wadaan sila papay na. Oh, sakto na. Konsyal, sakto na. Sa mga konsyal, tabi, utikin nyo, kita-kita mo lang tadi. Oh, utik nyo bisakon. Oh. Basi bangalon nyo, Mayor, basi bangalon nyo Metro Pacific, hindi ba dayon ang solid waste? Eleksyon na kadaan, nasong tuig pa. Oh. Basi ula ang isa ka kaldero nga adobo, amon silang plastada na. Oh. Bangod sinibanwa ang mga taga-syudad sa Iloilo, no? Metro Pacific, Engineer Wasser, hindi nyo kami pagmanguon, di? Nga wiras-wirasan nyo lang kami isang non-realistic presentation sang estado sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Oh. Presentar kamo liwat kayo anyo inyo sini nga mga datos na sa aton sini matag palamati lapaw na ginako sa Latin nabi mo, no? Trisaton sini nga pala tuntunan na bumuanay sa auto. Ang mabilin ko lang now, sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo, next year, eleksyon. Oh, tigit pang lawag ko na itong mga pangalan sang mga konsyal, vice mayor, kag ni Mayor Jerry Triñas. Itandain nyo na sila. No? Andain nyo Kay sila ng mga tao, mga opisyal naton nga nagpati, no? Nagpati iya sa presentation sa Metro Pacific nga ang 90,000 cubic meters a day stable na kuno inaiya para sa demand sang bugos nga syudad sang Iloilo. Pero record shows, no, sa aton sini nga mga kabombo nga 15 years ago, why pa sa mga high-rise building diri sa syudad, ang demand iya sang syudad sa Iloilo is 170,000 cubic meters a day. Oh, ibinagbinaga nyo no? Gausmod yang syudad sa Iloilo ay nagauswag. Oh, basi mawasaag ni kung magpadayon pa. Anyway, standby na sa kapo lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ismombot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora! Plus wala di Iloilo Bill Board of Activities for March 3 to 9, 2024. May date ka mo with the Binhi Band sa Marso 9, Sabado.
Samtang sila magalingaw sa inyo with the carefully selected songs sa concert at the plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs kagiban pa ang iga-paraffol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 10, Domingo, imbitadong tanan nga maging kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sa ngaga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent ang magaserbe pamaagi, agud kita maghinulsol, magpati, kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan.
Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay isang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay isang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon kids. Sa inyo tanan mga kabombo, painit ng painit ang ating panahon. Kamudira kulang ha, pero kung halin sa initan, hindi dayon mag-inom sa very cold na water. Delikado. Kamusta kamuda? This is Tita Regine. I hope busog na kamo, nakapanyaga na kamo. Ano sundan ninyo? Nakapang dessert? Sige lang hindi lang anay mag-everyday dessert kay ang sugar ta. Anyway, so sininga hapon balik kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga very entertaining mga istorya, masadya, makalingaw, kag makuhaan gid sa mga leksyon sa aton nga kabuhi. Ganing ako naman nga pag-abi-abi sa inyo. This is Tita Regine, mga kabomba. Welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful Tuesday, March 5, 2024. Lapit na lang ang Holy Week. And it's gonna be on the 28th and the 29th. And of course, nag-umpisa na ang Via Crucis. Diba? After sang Ash Wednesday. Right? Gani sa aton dira nga mga kabombo, let's be careful sa aton nga health ha, because ang very, very hot weather naton. Summer na. And also, ang mga kalayo, Diyos ko, kabay nga ti, hindi naman naman dugangan, no? Kung isa ginakibang kita, makabati kita sa sirena, sa mga fire trucks, Dumdum naman kita, diin na naman, kaluluoy na naman. Kani, kita mismo, ha? Let us be aware and let us be conscious. Hindi kita basta-basta nga magpabaya sa aton nga mga ginpang saksak, sa kung ano naton dira nga mga gadgets, nga malipatan naton, sa i-secure gid naton ina. Sige, i-secure ang household. Kag i-secure man ang inyong mga istorya dira, kung ready na nga ipadala diri sa KLP, pwede na gid ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or kung ginsulat, then ipadala na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari ang ato nabahanon para sa inyo from Ferdinand D. Madura. Beautiful song, Be Yourself. Good afternoon. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead. And I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke.
thinking that you look so good, and you have your drink. And now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself. Oh, just be yourself. Don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful too in oh so many ways. But you are just yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Just be yourself. Ferdinand de Madura, Just Be Yourself. Actually, Be Yourself lang ang iyang title sa sininga matahong na ambahanon. Yes, and I do agree. Be yourself. The gentle, the good, the beautiful, the kind you. Diba? 2:24 sa hapon, malagaw na kita, mapa-Europe kita. May-ari naman, another story para sa aton, si Lucky Taurus. Thank you so much sa mga many pictures ngayon mga ginapid diri. Sige, watch kita ha, kay parang makalabot man kita sa Romania. Ari na nga sulat, Dearest Tita Regine. Hi, Tita. Good afternoon, Ilonggos. Kaya sa tanan ng mga listeners ng Bombo Radio. Thank you, Tita Regine, for reading my third story. You know, Tita, na-prepare ko na ang mga pictures ko sa 2 castles nga na-mention mo after you read my letters. Here I am again. Matur kita nyo. Hehehe. Sugpunan ko, anay, ang sa Spain kami, Tita. After sa 2 rides namo ni boss sa roller coaster, telepono mo da men. Gabantay na sila, madam. Pakaisaya kag mga bata. May bit-bit sila nga prize daw namon. T-shirt nga black with print, I survived Shambhala. Ang Shambhala, gali tita, pag sugod dalagan, wala ko kabatsyag, nga pungko ko tita. Ang batyagan ko lang, gakapot lang sa Manibela, kagalupad. May roller coaster da nga picture. Damo pa nga rides nga na-experience ko dito. So after 2 weeks, nagbalik na kami sa Romania. Bulan sad to sa November. Hambal ni madam, mahimos ako bagahi ko kay mabakasyon kami sa mountain area sa Romania. Ma-visit daw sa castle. Una namang gin-visit ang Dracula's Castle. Sa Transylvania ni, di ba? Well, ang hagdan da tita sa picture, amo na ang secret stair. Ay, okay. Wow. So, muna siya, no? Being shown right now. Right. Sige. So, lain-lain nga klase kutsilyo. Kag iban pa nga gamit niya. Ara dira sa castle. Naka-exhibit. Pagkasunod nga adlaw,
isa naman ka castle ang ginbisita namon, ang Pelis Castle. Is this Pelis? Okay. Bawal magpicture sa sulod sini tita. Pwede man, pasimple kawat picture. Do kinanlan ko no, malisensya. Kay iban, may cameraman nga dala. Ang ini nga castle, nami gid sa sulod. Ara ang dako nga dining table, damo nga kwarto, may dako-dako, kag taas nga mirror da sa sulod. Kag may bahin ining castle, nga damo weapons, kag armor nga naka-exhibit tita. Ay tuod no, ara na sa picture. Oh, okay. Sige lang, tawan nyo lang da ha, sa mga nag-review dira. Bisan kabayo, gali, may armor man sa una. So nalipay gid ako, kay nakasulod ako sa ginatawag nga castle. Nga dati, nalantaw ko lang sa movie, ang ginatawag nga castle. Next destination, Senaya Gondola Cable Car Riding. The Senaya Gondola has two sections nga nag-run between 3 stations. Ang first section nag-run between the altitudes of 1,000 to 1,400 meters over a distance of 1,312 meters. So, ang ining section opened sang 2007 kag may 34 ka gondolas that can each take up to 8 people. It has a capacity of transporting 1,700 people per hour. Ang mga gondola sa itong sa cable, ang naminya. Okay. The second section was installed later and takes you up over a distance of 2,000 meters to an altitude of 2,050 meters. Ang ini nga section may ara sang 42 gondolas carrying 8 people each, kag may total capacity of 1,500 people per hour. Baw, amo na kadamo ang pwede niya nga masakay. So una ako nga sakay tita, nakulbaan ko mag-igot ang cable car. Pero sang ulihi, nadula man lang kulba ko. Nakaagi naman actually ako sakay, sang sa Hong Kong ako, pero mas taas diri ang bukid tita. So after sang rides, nag-lunch kami sa traditional restaurant. Sa sulod restaurant, tita, damo naka-preserve nga mga wild animals. Ang iban nga panit sang sapat, pareho sang bear, ginahimo nga carpet or ginadikit sa wall. Ara man mga sari-sari nga plates nga ginpintahan, ginadikit man nila sa wall. Paborito gid nila ang barbecue nga cutlet lamb. Para sa sinatita mga pickles, nga cucumber, kamatis, cauliflower, cabbage, bell pepper, kag baby pumpkin. Diri lang ako nakakita sang watermelon nga pickles, tita. Aba. So by the way, tita, sang bag-o lang ko diri, why kung kakaon karne sang karnero, nabahuan ko, tita. Pero one time, ginpilit gid ko ni boss. Ti hambal ko, kuhaan niya lang ko, 2 ka katlet, kay i-marinate ko para wala baho. Tinakadlawan ko nila, tita. Subong, kakaon ako, hindi marinated, tita. Na-immune ako siguro sa baho. Baho gid manaw. Hambal ni madam, kung wala ko no baho ang katlet or kusahos nga karnero, hindi manamit. Ha ha ha. Ay tuon. So mas the more ang baho, mas manamit. Grabe no? So after 3 days, nagbalik na kami sa Bucharest, tita. So after 2 years of contract, nagbakasyon ako, tita Regine. Bale, pag-apply gali naman ni Mister, dungan, tita, Saudi iya destination. Mas nauna siya puli sa Pinas. Sila ni baby nagsugat sa akon sa airport. Wala gid si baby girl na tuyo. Hasta 11 p.m. nga hulat iya sa airport. Pag-exit ko sa airport, kita iya ko, dalagan dayon kag magkupo. Kilala ya ko, tita, kay adlaw-adlaw, ga video call gid ko sa iya. Samtang nga diri ako. After 1 month nga vacation, subo-subo naman nga pagbalik. Bali after 4 years, contract pa,
Kag na-applyan ko, family reunification. Si Mr. kag baby, Tita Reg. So, hasta na lang anay diri, Tita Regine. Next letter ko, family reunification. Spring na diri, Tita. My favorite season. Flower lover daan ako. Kung pisanan ako through letter and pictures, ilibot ko naman kamo sa blooming big roses ko. Hyacinth, tulip, fruit trees blossoms, kag madamo pa nga klase bulak. So thanks for reading again my letter, Tita. Take care always. More power to your program. God bless you always. Respectfully yours, Lucky Taurus. Sa picture right now sa picture, aamo na ang lamb nga cutlet kag karnero. Sausage ko tong isa nung sa babaw. Kamatis ni siya. Dako no? Or pumpkin. Di ko sigurado. Well, anyway, so na medyo ang taste bud mo gali, naka-adjust na siya, no? Sa taste sang karnero nga meat or sang koneho nga meat. Kag, of course, ang lagaw-lagaw ninyo dira, no? Sa mga castles, sakay-sakay ninyo sa cable, sa gondolas, kanami lang kid, no? So, enjoy your stay there. Kag kanami man, because ang imo nga mga employers are really very good sa imo. They treat you well. And of course, at the same time, daw ginakabig na kamo. Ikaw, nga daw, miyembro naman sang ilang family. And wherever they go, bit-bit ka Manila. So, nakakato ka na sa Spain. Hindi ka pwede nga makalagaw dira sa sa France, pwede gid sa Switzerland, sa sa Germany, baw kanami nga mga lugar no nami. Sa Spain nakakapa-Spain kano baka nami lang gid. So kabay nga ti malibot mo, ma-enjoy mo, and ma-share mo man diri sa aton bisan mga pictures lang, di ba? At least na tour mo kami sa duha ka mga castles. Castle diri nga familiar kami ng castle nga ginainom. Anyway, joke lang. Salamat gid sa imo, Lucky Taurus, for sharing with us your story, ang imo paglagaw, and the beautiful pictures. Para kami, parang nakalagaw man. Doon nakalabot man kami, dira sa lugar sa Romania. Salamat gid. It is now 35 minutes after 2 o'clock. Up next is a beautiful love story from Inbi. Love story in Mani. Or hindi ni love story. Okay. Love story and topic. Sa ating pagmanumbalik sulat ni NB sa probinsya sang Iloilo. It is now 36 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLT. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Nakita sa sulat ni NB sa probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Mayong hapon tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, mga maukod nga KLP lovers and listeners. Kung love story na gani ang aton topic, durugid ang nagakalingaw. Kay kaisa ang sunlog-sunlog amin na tuod, damo nagakatabo. Hindi lang sang una, hasta pasubong. Pay, depende kung magluyagay ang mga natungdan. Sang high school pa ako, amon paryente si Nanay T. Balo na. May anong kaanak, puros lalaki. Wow. Puro lalaki, ha? May nabalaan man ko, ano man, puro babae. Gusto na, ipares ko kay Art. Ikatatlo niya nga anak. 4th year high school na, while 3rd year high school pa lang ako. Ginahambalan ni Nanay T, si Nanay. Nanay ko, parte sa akon, kagay Art. Pag JS prom namon, ginpares ako ni Art kay lapitay amon balay, upod kami pakadto kag pauli. Kanami isang amon pag-updanay. Pero pagkatapos ng ceremony, at 8:30 p.m., pag-umpisa sang ballroom dancing, timing niya. Ginpautwas ang iya balatsyagon, nga dugay na niya ginaagwanta. Ay abaw tita, nakibot ako. Sa isa ko kagatos nga panghuna-huna, way ko damha, kag waay man siya pangirakira pagpabutsyag sa nagalinagumba na nga balatsyagon. Kaisog sa iya, nga waay gid gahuya-huya, kay porti siguro ang pag-push ni Nanay T nga mga luyag na sa akon. Ang kakulba ako tita, baw do itiklod ko si Art kag magdalagan todo. O galing nahuya man ako, kay basi kami ang kabangdanan sang commotion. Maayo lang, na-control ko dayon ang una ko nga reaction. Gipabayaan ko dulang, kag pamatian ang iya nga inaugural address. Agud mahaw asan. Pagkatapos, gipamangkot ko kung okay na siya para ako naman ang mag-declaim. Ahay, na ano man mo, Art? Waay mo gid balikda ang pagka-close ta, pagka-playmates ta, pagka-paryente ta, pag-imaw ta permi sa school, etc. Ambal ko sa iya. Abaw, ginbalika naman ako pamangkot. Ahay, waay mo gid na batyagan kung daw ano kita kamahal? Ginahulat ko ikaw nga magkaupod kita pakadto sa school. Gaupod kita kung magkaon sa aton balon sa panyaga. Ginashare nato ng aton sudan. Ginabuligan ko ikaw sa imo vegetable garden. Pagsadol kag pagpamunyag. Ginahulat ko ikaw kung magpakuli na kita sa hapon. Ano pa ang gusto mo nga himuon ko? Agud makagusto ikaw sa akon. Nadumduman mo pagbaha sang elementary pa kita. Gimpaaba ko ikaw pagtabok ta sa suba. Daw ano ang pagbantay kag pagpalangga ko kanimo nga hindi ikaw maaway sang iba nga bata. Ay sus, ano Art? Hambal ko, nagapanukot ka na sang pinautang mo? Pila ko na to. Doga pa nung buhay ka na sa akon, subong. Nagadali ka gidhaw o hulat lang. Bayaran kita kung makatrabaho na ako. Okay? Tapos JS, sugod sa Lunes, hindi ka na maghulat-hulat pa sa akon, ha? To kabaluman ko magpanaw sa school nga ako lang isa. Daw utod lang pagtamod ko sa imo. Kaglain-lain ta na.
or lain-lain tana gasulod sa pensar mo. Untati ina, kung gusto mo nga magpabilin ang aton nga friendship. Daan, hindi mo di malisyahan. Way mo madumdumi. Ginlagas kaw ni Nanay T kabunal, kag akon ginhawiran si Nanay T para ikaw makapalagyo. Waay mo madumdumi pagpatunga ko sa inyo sang bata nga nagsumbag sa imo, kag ako gani ang naigo sa butkon. Nagsinok maanay na kami tita sang amon nga kahapon. Waay siya katingog, kag nagpainunong dulang. Ay, alas 9:30 na, mauna, ako pa uli. Diyan man si Boy, may tricycle, mapadulong lang ako. Hindi, habal niya. Upod kita pa uli, idulong ko ikaw. Kadali lang sorry gid ha, pasensya lang ako. Pwede kalimtan na naton ang gindalisan ta bago pa, okay? Nagpakitluoy siya, Tita Regine. And pwede anay kita makastay for a while. Makasayaw daan kita, maski 5 lang kasunata. Para daw memorable man ang JS na subong. Why, kung magsabat, kag iya ba paginhulat nga maumpawan ako. Ti, okay ka na? Siling ko, sige, pero isipan ta ka. Nagkumplimento na lang ako sa iya request, Tita Regine. Hambal na pa, by next year, college na ako, kag ma 4th year ka pa lang. Unta, dungan kita graduate, para dungan man kita mag-college. Ano abi, kung mauntat anay ako eskwela, hulaton ko ikaw, manarabaho anay ako, kag magsupot-supot, para dungan kita eskwela sa college. Sabat ko, ay ilam hindi, pag-usiki ang panahon mo, Art, diretso ka eskwela para makatrabaho dayon. Mabuligan mo, 3 mo kamanghod. Hindi ka magbalikid or magulikid sa akon. Way pa ko kasiguro kung maka-eskwela ko sa college. Galutaw pa ako. Amo gani di Ang isa ka rason nga hindi gid anay ako magnobyo-nobyo, kay hindi si tatay gusto na mag-eskwela pa ako sa kolehiyo. Kay pangasawon man lang kuno ako sang tawo. Although si nanay, nagapanikasugid nga makapadayon ako eskwela sa kolehiyo. Tita Regine, pag-graduate ni Art sang March, nag-take siya entrance exam sa normal school ug nakapasar siya. Swerte gid, nakapadayon siya eskwela. Pero dunod sugod man, buro barkada, hasta nga nasalan siya, kag nabunan. Tita Regine, dumapatay si Nanay T pagkatabo kay Art. Nagahiribion nagkadto sa balay, kag naglisensya kay nanay, nga updo niya ako mabisita kay Art sa hospital, kay hindi magkaon, kag sige pamangkot parti sa akon. Nagsugot man si nanay ko, kag nagbakal ako frutas, kag biscuits, gindala sa iya. Puwerteng kalipay niya, nga daw nagayapayapa sa iya pagkakita sa akon. Gindaho na ang prutas, biscuits, kag magpasalamat sang dako sa akon pagbisita kana, kay nahidlaw siya sa akon. Naluoy man ako sa iya, kag akon ginambalan nga magkaon maayo para makarecover dayon. Magbulag sa barkada, kag magtutom sa pag-eskwela. Mga 3 weeks siya sa hospital, kag nagadayan-dayan, abot man sa balay. Pag-open sang klase June, nagpa-enroll siya sa teaching, kag mag-eskwela, kag waay na magbarkada. Mabuot si Art, maaram, gatutom sa pag-eskwela, kag waay bisyo. Pagsaylo namon puyo sa uma, waay na kami ni Art kaayo magkitaay, kay masako man siya sa iya pagtuon. Sa kaluoy ni Lord, naka-eskwela man ako sa Sanag, kag waay na kami communication. Daw kahapon lang, nga nakagraduate na si Art sa pagkamaestro. Nagpasalamat sila kay Lord, kag magpamisa, nagbanding ang pamilya, kag inimbitar man kami nila. Amo pa kami magkita ay liwat, kag congratulate ko man siya. Kalmado na si Art. Maskin si Nanay T, daw maano pagid. Hambal ni nanay ko kay Nanay T, sila nakadia ang magpaigo, kung nagaluyagay sila, pati gayunon ta, hindi kita ang magbuot sa ila.
Aton sila hangpon, kilain ang kabataan sa una kung ipaanggid naton sa karon. 1 year ahead si Art sa akon. Nakapasar siya sa civil service, kag diretso nakamaestro sa public school. Sa akon nga bahin, pag 3rd year college ko, gin-require gid kami sang amon professor in sociology nga mag-attend sang formal affair namon sa hotel for socialization. Hambal sa amiga ko, ma-attend kita para hindi man kita magmanul. Way ka manubyo. Kung gusto mo, ipakilala kita sa cousin ko nga mag-escort sa imo. Sabat ko, ay, hindi ako. Bahala na. Buhina ni Dr. M. Grado ko. Ginsugiran ko si nanay. Kag gusto na nga mag-attend ako. Kag lisensya ni nanay kay Pari D na. Si Pari D ni nanay. Nga kung pwede, maka-escort sa akon iya anak nga si L sa amon nga formal affair sa hotel. Waay kabaribad si Pari D. Kay dugay na niya ginatugpo si L sa akon. Maayo man si L, mabuot, masarigan, very gentle and caring. Magulang siya 3 years sa akon, kag nagaobra na siya sa provincial capital. Sang affair na namon, ginsugat na ako sa boarding house ko. Ginpasulod niya ako una sa taxi, kag ginadawat naman sa pagpanaog. Kag amo man sa elevator, ginakaptan niya ako kay gown abi amon attire, kag coat and tie amon escort, di high heels pa abi kami. So about 5 minutes, nakapahuway-huway na kami sa amon table. Hambal ni El, gusto mo masayaw na kita? Kanami isang banda, let it be me ang tukar nila. Una siya nagtindog, kakapta na akong kamot. How I like my first dance of this song with a beautiful lady tonight. Hambal niya. Gina-ignore ko lang titang ihambal, do kapalikero. Namangkot ta na dayon kung may boyfriend na ako. Ay amugani nga ikaw ang gin-request ni nanay paagi kay tatay mo kung pwede ko ikaw ma-escort. Nasabadan ko el mag-boyfriend kaysa gabal sa pagtuon ko. Abi mo hambal niya. Doon nalabot ko ang langit sang kalipay. Paghambal ni tatay nga ma-escort ako sa imo. Dugay na handom ko nga mamasyar sa imo. Ugaling, daw permi ka masako. Daan, hatagad mo man tiyempo para makarelax. Makaistorya kita kon Domingo. Bakante mo, kag bakante ko. Huwag ka lang kahibalo, dugay na ako ni tatay ginsugo, nga mga luyag na sa imo. Gali, hambal ko. Ahay, pasensya gid El. Dito ko lang anay pangaluyag sa iba, kay waay gid ko panahon para kadia sa prangka nga istorya. I'm so sorry, El. I don't mean to hurt you, pero gusto ko makakonsentrate gid sa pagtuon ko. Nadlo ko, basi hindi ko patapuso ni tatay kung magnobyo na ako. Hindi siya gusto nga ma-eskwela pa ako sa kolehiyo, kay pangasawon malang kuno ako sang tawo. Amo dia nga hindi gid anay ako magnobyo para ako makatapos kag makatrabaho. Abi na tita, way ko ka monitor nga duha ka pi ang nobya niya, wala tuo. O kanami gid magpakuno-kuno nga waay pa siya nobya. Bakante siya kag bakante pa man ako. Ay hindi ko, puwera lang. Hindi gid ako. Daw gina-try na gid bala ako tita sa akon nga pagkamanol. How he really motivated my thoughts and feelings through the message of the song while we are dancing. Nakulbaan kag nahadlok ko magpataka sa bat sa mga pamangkot na tita kay basi makatabingas baba ko kay na sense ko nga do ka expert sa iya mag-istorya. Kahipuson gali sa imo ngano daw ikaw sa modo, hambal niya. Siling ko El kagawd sa banda, do nagalingin ang ulo ko. Ti baklan ko ikaw bulong sa butika, siling niya. Hindi lang sabat ko. Ahay, ma-enjoy pa kita daan pay. Sabat ko, sige lang, puro agwantahon ko lang anay. Okay na siguro at about 11 p.m. para sorry.
Okay na siguro at about 11 p.m. Mapacheck na ko attendance kay profesora, kay basi abstinent niya ko. Malisensya lang ko nga masakit akong ulo. Di nagasakit pa man bala ang ulo mo? Hambal niya. Kung abi sa hotel na lang anay kita magpuro pabugnaw. Wow. Hindi, git pwede. Hindi ako. Mapauli na ako. Please, idulong ko sa boarding house diretso. Waay siya tita kay balo nga. Still heel gid sa sapatos ko ang matupa sa ulo na kung tinuntuhan na ako. In silence, I call the Lord. Maluwi ka sa akon, Diyos ko, ginanervyos na ako. Hindi ako itugyan sa malain, Diyos ko. Dahil paumpawa naman ako, pero okay ka na? Kung mamisita ako sa imo, sugod sa Domingo, siling niya. O kung gusto mo hapiton ko ikaw, ilisensya kay nanay, masimba kita, magkaon, mag-outing, para kita makaistorya. Marelax man kita, boring man ang sige obra, sige tuon. All works without play makes a dull boy. Hindi bala. Makes a boy dull. Hindi bala. I think you know that. Yes, I know that. Hambal ko. Pero hindi magtugot akong konsensya. Hindi lang maglain imubuot. I can't grant your request. After you have granted my mother's request for me, tapos nag-taxi kami pa uli. Thank you so much. I hope you understand me, El. Sorry, Gid, once again. Anyway, friends man kita gyapon Good night and Godspeed. Hasta nga pahulat na lang ang taxi. Kag gindulong anay ako nga makasulod sa boarding house. Pagsunod tuig, nalipay man sila nanay kag tatay. Sa tuma nila nga paghimakas, napag-graduate man nila ako sa kolehiyo. Double course, ABBSE with double major. Kami naman ang nagpamisa, pasalamat kay Lord, kag mag-imbitar sang panyaga na makabanding ang pamilya. Nagtambong man sila nanay T, kag may ginbitbit nga gift si Art, kay may sweldo na siya iya. Ginimbitar man gali ni nanay si pare na D, kag nagtambong man sila ni L, nga may ginputos man siya nga gift. Masadya ang pagtiriripon, kag kinamustuhanay sang pamilya. Naghinugyaw pagid sila, kay ang sunod kuno, kasal na, nga makatambong naman sila. Ti, ano Art? Sabat ni Art, okay way problema. Ti, ikaw in? Depende sa panahon. Sige na bala kay sadya hunta, hambal nila. Ano pa ginahulat ninyo? Puros naman kamo professionals. Samtang si El, kanami isang yuhom-yuhom, nga nagapangiray sa akon. Doon na iritar na gid ako tita, kasi non luganay. Kapin pa ang mga tigulang, pero ginpabayaan ko lang, kay amo na ang ilakalipay. Tita nang apply man ako makatudlo diya, pero daw ay good chance, kag nagdesisyon ako magpasimpalad sa Davao. Nagapanghawid pa daan si Art, pero hambal ko ka na, may commitment ako kay Lord, na makatudlo gid, makabulig sa iya pagpanudlo sang good virtues. Wa kita kahibalo nga kay Lord initanan pagbuot. Siya na ang bahala sa akon, nga matuman ko ang akon commitment sa iya. Tita Regine, pasensya ka na ha, do kalawigid, kadayang memories, sigin padala ko, kung pwede ikaw ang dalamang paigo, so basiging kapoy ka na, salamat gid sa liwat. More power again sa imo programa, and may God bless you and your loved ones. With love and prayers, NB of Iloilo Province. NB, ba, puwerte. Kadamo magali isang mga admirers. Kadamo man sa mga lupad-lupad. Nga mga buyog sa mga palibot. But it seems like, no, dalain gid ang mga focus sa amo to nga tiyempo. Straight tutok sa imong goal, makatapos sa pag-eskwela, kag makadiretso na sang trabaho. Pero doon lipatan mo na, no? Ang parte sa love life,
Joke lang. But I'm sure you're happy in your single blessedness. So siguro ang imo ya kalipayan, ang imo nga inspiration, dira mo ginakuha sa imo nga pagpanudlo sa mga estudyante mo, sa mga people nga na-touch mo ang ilang nga kabuhi, sa mga tawo nga napangbuligan mo, sa mga estudyante mo nga ginsuportahan mo gid ang ilang nga mga damgo, just like you before. Nag-dream ka man nga you can be somewhere kung sa diin nalabot mo gid ang imo nga maginahandom sa kabuhi. So I'm sure ang imo nga mga estudyante may kanya-kanya man sila nga mga dreams, kag ang ina nga mga dreams nagbulig kagid nurture sa sina nga mga handom nila para sa ila. Sige, Ma'am NB, thank you so much sa iyong mga beautiful story nga gin-share diri sa amon. And yes, may mga stories pagid ako nga papangitaon. May ang isa nakita ko na, pero dumi isa pagid ikaw nga gina-mention. Hindi ko gid makita. But anyway, sige lang, tutukan ko man ina. Salamat sa liwat. Oras natin mga kabombo, it is now 2:58 sa hapon. Magapanabalik ang KLP. Pagkatapos lang sa pinaka-importante, ng mga pahibalo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man. Sa mga istorya ninyo para nga nagadugang ato nga kalingawan diri pamati sa mga istorya nga mga inagyan nyo sa kabuhi. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat lang and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maba Street, Iloilo City. Or kung na-ready nyo na oy basi magkita ay man sila. Kita, no? Makasugot anay man kita sa dalan. Pwede nyo nga idohol sa ako ng inyong mga istorya. Anyway, magasunod na mga paborito ninyo nga mga drama, Toyang Ermitania, Provincial Jail, and Dear Diary. Magasunod na. After sang KLP, madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.